मैं भी गलती करती सी, मेरा भी फोन मैं साइलेंट तो नहीं किया सीगा जो मैं तुहानूं संबोधन कर रहा सीगा। बेनती है कि भी सारे बंदे अपने फोन जोड़े ने साइलेंट तो जरूर कर लें ताकि इस सैशन का पूरा लाहा चक सकन। हुण मैं बेनती करदा साडे सीनियर मैंबर टीम दे जिन्हां ने बड़ा अपना नाम भी बनाया हैगा, वीर दविंदर सिंह जी, उन्होंने बेनती करदा कि वो आके तो इस जड़ा अज का प्रोग्राम है ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੂਪਰੇਖਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂਹਰੇ ਰੱਖਣਗੇ। ਅਤੇ ਵੀਰ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਆਫ ਕੋਰਸ ਕੋਈ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਹੈਗੇ ਨਹੀਂ, ਹੀ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਨੋਨ ਫਿਗਰ, ਡਿਪਟੀ ਸਪੀਕਰ ਆਫ ਦ ਪੰਜਾਬ ਅਸੈਂਬਲੀ, president of Sikh Students Federation Sikh Students Federation. He's written extensively, great orator. I can keep talking about him, but I think then we'll be wasting too much of time. And suffice to say that he's an excellent personality, great orator. He's written extensively on Punjab and Pakistan, the partition, and Sikhan naal ki ude naal, especially concerning Sikhs. But yes, of course, ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ. So I think we will try and take this debate or this talk towards ਸਮੁੱਚਾ ਪੰਜਾਬ, ਸਾਂਝਾ ਪੰਜਾਬ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਵਸਦਾ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਸਥਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਨਾ ਹੀ ਸਿੱਖ ਬਟ ਪੰਜਾਬੀ ਹਿੰਦੂ ਵੀ, ਪੰਜਾਬੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ, ਪੰਜਾਬੀ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਵੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਸਮੁੱਚੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਸ ਚਰਚਾ ਨੂੰ ਤੋਰਾਂਗੇ। ਵੀਰ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਖਸੂਸੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਇਸ਼ਤਿਆਕ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ, ਦੀਗਰ ਖਸੂਸਨ ਮਹਿਮਾਨ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਔਰ ਮਸਰਤ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸ ਦੀਆਂ ਲਿਖਤਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ YouTube 'ਤੇ ਸਪੀਚਸ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਟਵਾਰੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੋਰ ਰਿਲੇਟਡ ਇਸ਼ੂਜ਼ 'ਤੇ ਸੁਣਦੇ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਸਾਕਸ਼ਾਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ਨਸੀਬ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਸ਼ਰਫ ਇੱਕ ਸਾਥ ਨਸੀਬ हुए, शर्फ़ गुफ्तगू भी नसीब हुआ और शर्फ़ ज़ियारत भी। सब तो पहला मैं इश्ताक साहब का इस गल ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਬਟਵਾਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਮੁਲਕ ਦਾ ਬਟਵਾਰਾ, ਮੁਲਕ ਦੀ ਤਕਸੀਮ। ਜੇ ਬਾਰੀਕੀ ਨਾਲ ਦੇਖੀਏ ਤਕਸੀਮ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤਕਸੀਮ ਬੰਗਾਲ ਦੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲਹੂ ਲੁਹਾਨ ਹੋਏ ਨੇ। ਔਰ ਇਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬਰਬਾਦੀ ਨੂੰ ਕਦੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਨੀ ਸੰਜੀਦਗੀ ਨਾਲ ਉਸ ਬਰਬਾਦੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰਿਆ। ਪਰ ਸਭ ਨੇ ਜਿਨਾਹ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੇਲੂਅਰਸ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਕਸੈਸ, ਉਸ 'ਤੇ ਬੜਾ ਤਫਸੀਲੀ ਤਬਸਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਇਹ ਬੜੀ
ਦਿਲਚਸਪ ਪਹਿਲੂ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਤੋਂ ਅਸਰਾਤ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਮਾਈ ਲੀਡਰ, ਇਹ ਸੁਲੇਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਉਦੀਨ ਅਹਿਮਦ ਸੁਲੇਰੀ। ਇਹ ਪੁਸਤਕ ਮੈਂ 1972 ਵਿੱਚ ਸੈਂਟਰਲ ਜੇਲ੍ਹ ਅੰਬਾਲਾ ਦੀ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਇਸ ਪੁਸਤਕ 'ਤੇ ਪਈ। ਮਾਈ ਲੀਡਰ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਟਾਈਟਲ ਬੜਾ ਆਕਰਸ਼ਕ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਕੱਢ ਲਈ, ਕਈ ਵਾਰ ਪੜ੍ਹੀ। ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਲੇਖਕ ਨੇ ਬੜੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸੀ ਜਿਨਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਸਵਰਾਤ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ, ਔਰ ਜੋ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਤਫਸੀਲ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਡੀਲ ਕੀਤਾ। ਆਈ ਵਾਜ਼ ਕੁਆਇਟ ਇੰਪ੍ਰੈਸਡ ਇਸ ਸਾਰਾ ਨੈਰੇਟਿਵ ਤੋਂ। ਕੁਦਰਤੀ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਹ ਕਿਤਾਬ 72 ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਮੰਗ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ, ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਮੋੜਾਂਗਾ, ਤੇ ਉਹ ਕਿਤਾਬ 45 ਸਾਲ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤੜਫਦਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਜੇਲ੍ਹ ਸੁਪਰਡੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਬੈਨ ਸੀ, ਔਰ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਕੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਰਿਹਾ ਹੋਣ ਵੇਲੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕੋਈ ਖਿਦਮਤ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੁਸਤਕ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਚੋਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਗਿਫਟ ਕਰ ਦਿਓ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਿਤਾਬ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ 40-45 ਸਾਲ ਭਟਕਦਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਲਈ, ਕਿਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚੋਂ। ਇਤਫਾਕਨ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਆਇਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਬਿਊਰੋ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਟੱਡੀ ਐਂਡ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸੀ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਹਨ ਚੌਧਰੀ ਰਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ, ਲਾਹੌਰ ਹੀ ਨੇ ਵਕੀਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਵਾਘੇ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਛੱਡਣ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਅੰਕਲ अब्बू से बात कर लो। तो उसने मेरी रियाज होर नाल गल कराई कि मैं रियाज नूं आख्या कि मैं मुझे अफसोस है कि आपकी मुकद्दस अमानत चंद रोज़ मेरे पास थी। मैं चाहता था कि इस मुकद्दस अमानत को खुद अगर आपके सुपुर्द करूं, पर रास्ते में इतनी तारें और दीवारें हैं तो मुझे यहीं से इसको विदा करने पड़ेगा। ये मेरी मजबूरी है, इसमें हमारी कोई गलती नहीं। ना हमने दीवारें खड़ी की हैं, ना हमने तारें लगाई हैं, लेकिन ये हमसे पहली जो जनरेशन है जो उनका काम है। तो लड़की बड़ी भावुक हुई। जान तो पहला मैनू गलवकड़ी पा के कहन लगी अंकल कोई एक काम ऐसा बताओ जो दुनिया में मेरे सिवाय और कोई न कर सके और मैं कर सकूं, ये मेरी खुशनसीबी होगी। मैनू एकदम याद आया, मैं कहा बेटा नोट कर, एक किताब है उसका नाम है माई लीडर, इफ़ यू कुड फाइंड आउट इन पाकिस्तान, और किते नहीं मिलनी। वो लै गई। चौथे पंजवें दिन वह मैनू फोन आ गया कि अंकल आई गॉट इट, इसकी एक ही कापी है पाकिस्तान में, और वो पाकिस्तान नेशनल असेंबली की रेफरेंस लाइब्रेरी में पड़ी है। वो इशू नहीं हो सकती, लेकिन मैं उसकी ज़ीरोक्स कापी करवा कर आपके सुपुर्द करूँगी। तो ये 45 बरस बाद आई गॉट दी ज़ीरोक्स कापी।
मैंने ये जिक्र इसलिए किया है कि ये लेटेस्ट वर्जन है। जो मैंने जेल में पढ़ी वो फर्स्ट एडिशन था, प्री 1947, और ये जो एडिशन है ये जिन्ना साहब की मौत के बाद का है। इसमें मुझे कुछ नैरेटिव, कुछ नरेशंस ऐसी हैं जिसमें उन्होंने लिखा है कि 48 में जिन्ना साहब ने 14 अगस्त 1947 को शपथ ग्रहण की एज गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान, और सितंबर 48 में उनका देहांत हो गया। तो उन्होंने लिखा है कि 1 साल के अंदर अंदर इतने हालात बदल चुके थे कि जिन्ना को हुकूमत वक्त ने बिल्कुल दरकिनार कर दिया था, और उनकी जो बीमारी थी उसके लिए भी जो इलाज मुहैया करवाना था उस किस्म का उनका इलाज ना हुआ। ज़रूरत पर उनको एम्बुलेंस ना मिली, और वो एम्बुलेंस जब दी तो वो रास्ते में ख़राब हो गई। ऐसी बहुत सी बातें इसमें बयान की हैं। अब हम चाहेंगे प्रोफेसर इश्तियाक साहब कि ये ऐसा क्या हुआ, ये जिस आदमी ने ये तसव्वुर लिया पाकिस्तान का, हम तफसील में जानना चाहेंगे कि व्हाट वाज द आइडिया ऑफ पाकिस्तान जिन्ना के बाद। सेकेंडली, व्हाट वाज द लॉन्ग टर्म perspective to consolidate the gains after carving out a sovereign state. 3, वो कौन सी हुकूमतें वक्त थी उस वक्त जिन्होंने उनको दरकिनार किया और क्यों किया। ये बहुत से ऐसे सवाल हैं, तब से लेकर अब तक बहुत कुछ उलझा हुआ है। यहाँ भी उलझा है लेकिन वहाँ ज़्यादा उलझा है। डेमोक्रेसी, इंटरनल सिक्योरिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, आपसी तहफ़्फ़ुज़, ये सारा कुछ इट्स इन पैरल। डेमोक्रेसी की कंसोलिडेशन नहीं हो पाई, कभी फौज, कभी डेमोक्रेसी, कभी फौज, कभी डेमोक्रेसी। और आप जिस वक्त तशरीफ़ फरमा है, आपकी दूसरी किताब, पहली मर्तबा इस टाइटल पर किताब हम पढ़ रहे हैं, पंजाब ब्लडीड पार्टीशन। आपने पंजाब की तकसीम का उसमें चीरफाड़ किया है। मैं तो ये कहता हूँ कि हमारे ज़ख्मों की एक फहरिस्त है, उस दर्द की, उस पेन की, उस दास्तां की, जो आपने उस पूरी किताब में बयान की है। और दर्द की दास्तां जब भी कोई छेड़ता है तो हमारे जो नासूर हैं वो फिर हरे हो जाते हैं। अभी आराम तो उनको आया नहीं। एक बड़ा प्यारा शेर है कि दर्द हूँ इसीलिए बार बार उठता, जख्म होता तो भर गया होता। ये वो पीड़ा है ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸਾਈਕੀ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਜ਼ਹਿਨ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਗਈ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਮਿੱਟੀ ਮਤਰੇਈ ਕਦੋਂ ਹੋ ਗਈ, ਸਾਡੇ ਹਮਸਾਏ ਹਮਵਤਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਗਏ। ਅਸੀਂ ਇੱਕਦਮ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਸਦਕੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਲਹੂ ਦੀ ਹੋਲੀ ਖੇਡਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਸਾਡੀਆਂ ਆਬਰੂਆਂ
ਪਰਾਈਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਜੋ ਸਾਡੀ ਆਬਰੂ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਭੁਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਉਮਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ कि वक्त हमें किस तरह तकसीम कर गया, दिल कहाँ दर्द कहाँ और हम कहाँ, दिल कहाँ दर्द कहाँ और हम कहाँ, ये वक्त हमें किस तरह तकसीम कर गया। अब हम तकसीम हो चुके हैं, लेकिन उस तकसीम के बाद अब तरस रहे हैं एक दूसरे के लिए, उन्हीं मोहब्बतों के लिए तरस रहे हैं, उस मिट्टी के लिए तरस रहे हैं। मेरे गांव का एक शख्स, अब उसकी 97 बरस की उम्र है, चाचा करीम बख्श, मैं उसको कहना, हाफिजाबाद के नाल पिंड है, हाफिजाबाद के नाल उसका लड़का ग्रेड 1 सुपरडेंट है DC हाफिजाबाद का। वो हर हफ्ते अपने अबू दी मेरे नाल गल कराउंदा है। चाचा करीम बख्श मेरे बापू दे विआह च बराती सी, ते मेरे बापू नूं विआह च जिहड़ी घोड़ी मिली सी वो करीम बख्श लैके आया सी। ते 75 वरे हो गए, देखो त्रासदी। ਉਹਦਾ बेटा मैनू आखदा कि चाचा मेरी कोई मदद कर, पौनी सदी बीत गई है, मैं अपने अबू नूं हुण तक ये नहीं समझा सकिया कि मुल्क तकसीम हो चुके हैं, पाकिस्तान एक नया मुल्क बन चुका है। ये मनण नूं तैयार नहीं, ये अपने आप नूं इत्थे रिफ्यूजी मनदा है। ते मैनू हर 10वें 15वें दिन आखदा है कदों चलना कोटले भाई के नूं, उत्थे जाना मैं। ते वो आखदा उत्थे तेरा की है, तेरा टब्बर इत्थे, सारा कुछ इत्थे है। ते चाचा करीम बख्श आखदा है उत्थे साडी पुरानी मसीत है, मसीत दे सामने पिलकणी दा रुख है, मसीत दे पिछल घोड़ी वड्डा खूह है, ते जुड़वें पिपल ते निम दे रुख ने, उत्थे हरियालियां दियां डारां हुंदियां ने, गानी वाले तोते तरकाला लुआउंदे। मैं तरसिया पिया, मैनू एक बार लै चल, मैनू खा। वो हर हफ्ते मेरे नाल गल करदा, मैनू पुछदा है मसीत का की हाल है, खूहां का की हाल है, पिलकणी का की हाल है, वो जिहड़ी घोड़ी मैं हक के लिआया सा वो घोड़ी का की हाल है। मैं आख्या चाचा तू तो इंज गल करदा जिवें तू पिछले हफ्ते मेरे बापू की बरात विच गया सी, ना घोड़ी ना तबेले ना रुख। मैं उन्हें किवें दसां, जिन्हां चीज़ां दा वो हाल पुछ रहा वो कुछ भी नहीं, वो सारे निशान मिट गए ने, ना मसीत है ना खूह है ना वो रुख ने, सिर्फ एक पिपल का रुख है। तो जदों मैं उन्होंने दसिया कि हुण उत्थे हरियलां दियां डारां नहीं आउंदियां, तो वो बड़ी उदासी नाल पुछदा है लाल गानी वाले हुण तोते भी नहीं आउंदे। तो इस तरह का पता नहीं किन्ने एक लोकां दियां यादां विच ये सारा कुछ समाया है। इस वास्ते असी बहुत कुछ तुहाडे पासों जानना चाहांगे। मैं ये महसूस करदा कि जदों कोई मुल्क जिहड़े ने वो भूगोलिक तौर पर होंद विच आउंदे ने ते उन्हां दी बुनियाद दे विच मजहबी जनून जिहड़ा है वो समाया हुंदा है। वो मुल्क वो कौमां सदा
ਅਮਨ ਤੇ ਇਤਫਾਕ ਨੂੰ ਤਰਸਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਕੀ ਐਸੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇਮਕਾਨਾਤ ਤੁਹਾਡੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਚੰਗੇ ਗੁਆਂਢੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਇੱਕ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਖਿਮਾ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਕਾਲਜ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਲਘੂ ਕਵਿਤਾ ਲਿਖੀ। ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਬੈਠੀ ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਰ ਬੈਠਿਆ। ਰਿਸ਼ਤੇ ਬੜੇ ਅਜੀਜ਼ ਸੀ ਨੇੜੇ ਦੇ। ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਮਝਾਇਆ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਭਵਿੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਜ਼ਲਾਲਤ ਹੋਏਗੀ, ਬਦਨਾਮੀ ਹੋਏਗੀ ਖਾਨਦਾਨਾਂ ਦੀ। ਇਸ ਲਈ ਜਜ਼ਬਾਤ ਦੇ ਤਾਬੇ ਅੱਗੇ ਨਾ ਵਧੋ, ਗੁਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਓ। तो इतनी गुरेजा हो गई कि उसने बोलना ही छੱਡਤਾ, बिल्कुल खामोश हो गए। तो फिर मैं एक लघु कविता ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ। ਲਘੂ ਕਵਿਤਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਹਾਂ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਦੋ ਸਮਾਨ ਅੰਤਰ ਰਖਾਵਾਂ। ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਹਾਂ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਦੋ ਸਮਾਨ ਅੰਤਰ ਰਖਾਵਾਂ। You and me both are two parallel lines. ਪਰ ਵਿੱਥਾਂ ਦਾ ਘਟਾ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਜਿਓਮੈਟਰੀ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। You see, two parallel lines can become closer to each other. ਆਪਣਾ ਵਜੂਦ ਕਾਇਮ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਨਜ਼ਦੀਕੀਆਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਵਜੂਦ ਇੱਕ ਹਕੀਕਤ ਹੈ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਵਜੂਦ ਇੱਕ ਹਕੀਕਤ ਹੈ। ਕਿ ਦੋ ਗਵਾਂਢੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕੁੜੱਤਨਾਂ ਨੂੰ ਭੁਲਾ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦੇ ਆਲਮ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੂਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਨੇੜੇ ਲਿਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਇੱਕ ਚੰਗੇ ਹਮਸਾਏ ਦੇ ਵਾਂਗ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਕਾਮਨਾ ਵੀ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਵੀ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਇਰੂਡਾਈਟ ਸਕਾਲਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਇਸ 'ਤੇ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੌਸ਼ਨੀ ਪਾਉਣ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਮੈਡਮ ਰਣਜੀਤ ਪਵਾਰ ਨੂੰ ਤੋਂ ਉਹ ਆਪਣਾ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ। ਹੁਣੇ ਹੀ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਇਸ਼ਤਿਆਕ ਅਹਿਮਦ ਦੇ ਤਾਰਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਫਰਵਰੀ 1947 ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਈ ਕਲੇਮ ਹਿਮ ਐਜ਼ ਆਰ ਓਨ। ਇਹ ਸਾਂਝੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਮੇ ਸੀ ਤੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਂਝੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਾਂਝੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਤੋਂ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਖਾਸ ਗੱਲ ਹੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ often ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੁਣਿਆ that history is written by bards, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀਆਂ ਤਾਕਤਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ which side of the fence are we on, ਉਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਬੜੀ ਹੀ ਓਬਜੈਕਟਿਵ, ਓਪਨ ਮਾਈਂਡਡ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬੇਸਿਕ ਓਨੈਸਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਕਿਤਾਬ ਹੈ। ਵਾਈ ਆਰ ਵੀ ਆਲ ਹੇਅਰ ਟੂਡੇ? ਇੰਨੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਉਮਰਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਈ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੰਮੇ ਤਾਂ ਹੋਣੇ ਆ 1947 ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਹਿਲਾਂ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਉਦੋਂ ਦੀ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ 'ਚੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਮੇ ਨੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ 1947 ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂਦੀ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਐਸੀ ਹੂਕ ਹੈ ਦਰਦ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗੇ ਦੀਆਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨਸ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਭੁੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ। ਲੇਡੀ ਮੈਕਬਥ ਇੱਕ ਖੂਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਧੋਂਦੀ ਰਹੀ। ਉਹਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਤੋਂ ਖੂਨ ਸਾਫ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ।
ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ 1947 ਦੇ ਉਜਾੜੇ ਉਹ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਐਸਾ ਖੂਨੀ ਧੱਬਾ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਵੀ ਜੇ ਧੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਰਹੇ ਉਹ ਖੂਨੀ ਧੱਬੇ ਧੋਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਬਈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਂਝਾ ਪੰਜਾਬ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੜੀ ਸਿੰਕ੍ਰੈਟਿਕ ਕਲਚਰ ਸੀਗੀ, ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸੂਫੀ ਮੂਵਮੈਂਟ, ਭਗਤੀ ਮੂਵਮੈਂਟ, ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ, ਇਹ ਇੱਥੇ ਦੇ ਧਰਮਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਇਸਲਾਮ ਨਾਲ, ਸਿੱਖੀਜ਼ਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਹਿੰਦੂਇਜ਼ਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਤੇ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਸਿਖਾਉਂਦੀ ਸੀ। ਫਿਰ ਕੀ ਵਾਪਰਿਆ, ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਨੂੰ ਹਿਲਾ ਕੇ ਰੱਖਤਾ, ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਆ ਗਿਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 14 ਤੋਂ 15 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਤਲ ਹੋਇਆ। ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ 1 ਲੱਖ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਿਜਰ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੋਂ ਦੂਜੇ ਗਏ, ਘਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਛੁੱਟ ਗਏ, ਅਤੇ 1 ਲੱਖ ਤਕਰੀਬਨ ਲੋਕ ਦਾ ਕਤਲ ਹੋਇਆ। ਕੀ ਹੋਇਆ? ਵਾਈ ਡਿਡ ਦ ਕ੍ਰੈਕਸ ਅਪੀਅਰ? ਹਾਊ? 1 million. 1 million. 1 million. I was looking at millions and 1 million. ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੋਰ ਤੇ ਹੋਰ। ਮੈਂ ਆਈ ਜਸਟ ਇੰਟਰਵੀਨ। ਮੁਜੀਬੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤਾ ਨਾ ਲੈਲਪੁਰ ਤੋਂ ਟੂ ਕਮ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਵੀ 3 ਮਿਲੀਅਨ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਹੀ ਮੈਂਟ 3 ਲੱਖ। ਸੋ ਦਿਸ ਫਿਗਰ ਕੈਨ ਗੋ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਡਮ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋ ਪੂਰੀ। ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਕ੍ਰੈਕਸ ਆ ਗਏ ਜਿੱਥੇ ਇੰਨਾ ਮੇਲ ਜੋਲ ਸੀ, ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ ਇਹ ਲੋਕ ਲੜ ਕੇ ਇਨਵੇਟਰਸ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। What happened? Why did the cracks appear? Well, this is a very large question. लेकिन मेरा की क्वेश्चन है ये कि बाकी हिंदुस्तान दे विच जे फर्टिलिटीज़ यानी जिन्ने लोग मारे गए और जिन्ने लोग घरों बेघर होए, ते 80% fertilities deaths are in Punjab and 75% forced out of their homes. उस ज़माने हिंदुस्तान की पॉपुलेशन कोई 400 मिलियन सी, ओके, तो जे टोटल डेथ्स आर काउंटेड 1 मिलियन प्लस, और 14 तो 15 मिलियन लोग कहते हैं घरों बेघर होए ने। तो उस जमाने का पंजाब जिहड़ा सी इंक्लूडिंग द प्रिंसली स्टेट्स, उसकी पॉपुलेशन सी 34 मिलियन। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 8 ਲੱਖ फर्टिलिटीज़ डेथ्स पंजाबियों दी होईयां और 10 मिलियन पंजाबी अपने घरों बेघर होके दूसरे पासे ते अगे लंघ गए। तो बिल्कुल तुहाडी ऑब्जर्वेशन सही है। साडे सज्जन जिहड़े ने उन्होंने इसकी पूरी बैकग्राउंड भी दसी है कि यह दुख जिहड़ा बुनियादी तौर पर पंजाब का है, और ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਕੈਪਚਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬਣਨ ਦਾ ਕੋਈ ਚਾਂਸ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਇਹ ਹੋਇਆ 1937 ਦੇ ਬਾਅਦ। ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਹੈ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਦਾ 1936 ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਟ ਲਖਨਊ ਕਿ ਆਜ਼ਾਦ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਹੈ ਉਹ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਕੂਕ ਨੇ, ਰਾਈਟਸ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਔਰ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੋਵੀਅਤ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਨया ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਬਣ ਰਿਹਾ ਉਸ ਤੋਂ ਇੰਸਪਾਇਰ ਹੋ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲਿਸਟ ਇੰਡੀਆ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। इस बयान के उत्ते 2 जगह पर मेरे ख्याल नाल अलार्म बैल्स जो कही देना वो बजनियाँ शुरू हो गई। एक तो अंग्रेज़ों ने कोल, क्योंकि
ਅੰਗਰੇਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਗ੍ਰੇਟ ਗੇਮ 1833 ਤੋਂ ਖੇਡਦੇ ਸਨ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਰਸ਼ੀਆ ਸੋਵੀਅਤ ਕਮਿਊਨਿਜ਼ਮ ਦਾ ਫਾਊਂਟਨ ਹੈਡ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਪੈਥੋਲੋਜੀ ਹੈ, hatred for the Russian was converted or multiplied many times more for the spread of communism. So ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨੋਟ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਰਥ ਵੈਸਟਰਨ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰੰਟੀਅਰ ਪੰਜਾਬ, ਸਿੰਧ, ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਤੇ ਖੈਰ ਵੈਸੇ ਹੀ ਇਟ ਵਾਸ ਨਾਟ ਅ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ, ਉਹ ਸ਼ਾਹੀ ਜਰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ। ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਲੈਂਡਲੋਰਡ ਸਨ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ, ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਹੈਗੇ ਸਨ ਐਂਡ ਸਮ ਹਿੰਦੂਜ਼ ਐਸ ਵੈਲ। ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਟ੍ਰੇਡ, ਕਾਮਰਸ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਨਈ ਇਕੋਨਮੀ ਹੈ ਔਰ ਮਾਡਰਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦਾ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੇ ਕੋਈ 80-70 ਸਾਲ ਦਾ ਐਡਵਾਂਸ ਵੈਲੀ ਸੀ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਲੈਂਡਲੌਰਡ ਕਲਾਸ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਜਿਹਨਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਕਨਵਿੰਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਵੋ ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਨਫਰੰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਅਨਿਸਟ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਐਕਚੁਅਲੀ 1937 ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤ ਕੇ, ਉਦੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਕੋਲ ਰਿਜ਼ਰਵ ਸੀਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਸਨ। 1909 ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਿਰਫ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਨੂੰ ਇਲੈਕਟ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਔਰ 1919 ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਨੇ they also voted for 6, ਲੇਕਿਨ ਬਾਕੀ ਸਨ ਜਨਰਲ ਸੀਟਸ। ਕਾਂਗਰਸ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਜਨਰਲ ਸੀਟਸ ਨੂੰ ਕੰਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਜਮਾਤ ਆ, ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾਕਾਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਾਰਥ ਵੈਸਟ ਫਰੰਟੀਅਰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਜਿਹੜਾ 96% ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸੀਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ। ਪੰਜਾਬ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 57.1% ਵਰ ਮੁਸਲਿਮਸ, ਉਹਦੇ 2 ਸੀਟਾਂ ਮਿਲੀਆਂ ਸਨ, ਜਿਹੜੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਕੇ ਆ ਰਹੇ। ਸਿੰਧ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 70% ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਸੀਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ। ਐਵੇਂ ਬਿਫੋਰ ਦ ਇਲੈਕਸ਼ਨ, this is the situation in 1937 Punjab for the provincial governments. 1937 ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਉਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਉਦੋਂ ਹੋਇਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਅਲਬੱਤਾ ਹਿੰਦੂ majority provinces ਵਿੱਚ it got a very clear mandate. Out of 1500 seats, I think 950 or something. और उन्होंने एक मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस हुकूमत भी बन गई, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, खुदाई खिदमत करता। सो उन्होंने को मैंडेट सी टू क्लेम दे रिप्रेजेंट इंडियंस। मुस्लिम लीग को मैंडेट नहीं सी। इन हालात एक है सी कि जिन्ना साहब का बयान के ਅਸੀਂ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹੈ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ, ਮੌਲਾਨਾ ਅਬੁਲ ਕਲਾਮ ਆਜ਼ਾਦ, ਰਫੀ ਅਹਿਮਦ ਕਿਦਵਾਈ, ਚੌਧਰੀ ਖਲੀਕੁਰ ਜ਼ਮਾਨ, ਇਹ 3 ਜਿਹੜੇ ਸਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਨੂੰ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਟੈਂਡ ਲਵੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਯੂਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਲੈਕਟ ਹੋਏ ਨੇ ਨਾ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਦੀ ਟਿਕਟ ਤੇ, ਜੇ ਉਹ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ they should resign from the Muslim League and join the Congress. ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਸਟੈਂਡ ਲੈ ਲਿਆ, ਔਰ ਗਵਰਨਰ ਆਫ ਬੰਗਾਲ ਲਾਰਡ ਕ੍ਰੈਬੋਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੋਟ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ, ਕਿ from now onwards I will arouse Muslim opposition to a united India ruled by Hindu Congress. And that's the beginning of a hate campaign, which demonizing the Hindu, dehumanizing the Hindu became
a slogan he raised morning, afternoon and evening. और ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ ਜਾਵਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ why so much killing in Punjab and not elsewhere. ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ 1857 ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਜਿਹੜੀ ਅਪਰਾਈਜ਼ਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਗਾਲੀ ਔਰ ਬਿਹਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਸਨ they were the ones who ਮੰਗਲ ਪਾਂਡੇ and so many of them ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਗਾਵਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਔਰ ਫਰੰਟੀਅਰ ਤੋਂ ਇਹ ਲੋਕ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸਨ ਉਹਨੂੰ ਕ੍ਰਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਲਬੱਤਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਐਕਵਾਇਰ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹ ਬੰਗਾਲੀ ਔਰ ਬਿਹਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਨ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਹੁਕੂਮਤ ਖਤਮ ਹੋਈ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਝਗੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋ anyhow after 1857 ਜਿਹੜੀ ਨਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਰਮੀ ਬਣਾਈ ਇੰਡੀਅਨ ਆਰਮੀ ਚ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ Bengalis and Biharis could at most be in the medical services or maybe engineering but fighting corps ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ Punjab became the darling province and so Punjabis were recruited in large numbers in the Indian army. And during the Second World War, they were deployed all over and fought and so on and so forth. ਤੇ ਕੌਣ ਲੋਕ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਰਿਪੋਰਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਲੋਕ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਹੋਏ ਕੋਈ ਗ੍ਰਨੇਡ ਲੈ ਆਇਆ ਕੋਈ ਛੋਟੇ ਲੁਕਾ ਕੇ ਨਾ ਬੰਦੂਕਾਂ ਇਹ also a lot of such material was there already. So ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ Second World War शुरू होती है और it starts on the 1st of September 1939. On the 3rd of September, Britain enters the war. The same day, Lord Ledithago commits India to the war. On the 4th of September, Mahatma Gandhi goes and talks to the Viceroy कि जेडे हम Westminster ते drop होंगे ते I will be very hurt and we should help the British during the war. लेकिन कांग्रेस की बाकी जेडी leadership है उन्हें stand लिया which was intellectually, logically very sound. But wisdom of the hindsight तो लगता है कि it was a major miscalculation. और उन्होंने स्टैंड लिया कि ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਜੰਗ ਲੜ ਰਹੇ ਆ ਅਸੀਂ ਫੈਸ਼ਨਿਜ਼ਮ ਨੂੰ ਡਿਫੀਟ ਕਰਨ ਦੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਈ ਤੇ ਜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਖੁਦ ਇੱਕ ਕਾਲੋਨੀ ਹੈ so how can we take part in a war in which we are ourselves enslaved? So you transfer power to us ਕਿਉਂਕਿ ਉਦੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਹਕੂਮਤਾਂ ਸਨ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਅਦ 8 ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ ਵਿੱਚ and it was the major party. No doubt. And the Muslim League had no base anywhere as in government. It has been roundly defeated. So, hand over power to us and then we will do our duty against fascism. ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਬਲੇ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਸੀ because the British Empire without the jewel in the crown, India was no great power of the times. और वो soldiers ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੋਂ recruit ਕਰਾ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕਾਲੀ ਨੇ ਔਰ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ we will help you recruit soldiers into the army. ਸਿੱਖ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਜ਼ਿਆਦਾ and the Punjabi Muslims then together I think constituted more than 1 million out of 2.5 million raised from the rest of India. So the third I think blunder of the Congress would be the Quit India movement. When I say this I might be shocking many of you but ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾ ਹੀ ਲਿਆ ਤੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹ ਸੁਣ ਵੀ ਲਵੋ ਤੁਸੀਂ
want a very, very honest opinion. Yes. I'm giving you as honest as I can manage. And because all this is verifiable, what I'm claiming, nothing is based on hearsay. All documents. और मेरी जितनी दुनिया वीडियोस देखती है कहते हैं ऐसी बोलना तो हिंदुस्तानी ये है लेकिन पता लग जाता है तो पंजाबी है because every now and then you say हाँ जी. So that can't be helped. हाँ जी. I was waiting for your Hanji because I have two questions. एक तो ये हैगा जेरी separate electorate सी. Do you think that went a long way in creating the That laid the differences? basis. That was the basis. Yes. ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਵਾਲ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਟਰਕਚਰ ਕਰੋ ਨਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ then I have to choose where to start. So that's why I started much later. But if you were to ask what were the origins of this partition, then rightly as you say, it is granting Muslims the right of separate electorates in 1909. And when they came to Punjab, where Muslims were in a majority, they granted over-representation to the Sikhs. The Sikhs were only 13.2% of the population. They were given 18% plus. The Sikh demand itself was that we should be given 30%. And Hindus should be given 30% and Muslims 40% of the seats in the Punjab Assembly. But they were granted 18. So this is how the British, while introducing representative government, also wanted to ensure that Indians as a whole do not join ranks against them. So separate electors is the origin of what culminated in the partition. But then that's a question, okay, we have taken care of it. But coming back to why Punjab bled the way it did, and that's what I've been sworn in. तो मैं दस रहा कि Second World War starts, the British recruit soldiers in the army, the Congress refuses to support the war, the Akalis and the Muslim League help recruit soldiers. So this was the situation in Punjab. Quit India movement, I think, was forced upon the Congress by Subhash Chandra Bose, who was at that time, I think, this should be 1942, I think he was still in Germany, had not crossed to Japan, Haji. All the radical Paulson or Bengal which acts of violence against the British were taking place. So the Congress then was forced to do something, varna lagda si ke ithe puri jehdi situation would explode into violence. So Quit India movement was a response. Magar, this is also very interesting, कि एलईडी इंडिया ਨੂੰ अंग्रेज़ां ने 1100 deputy commissioners and 55,000 British troops. बाकी सारी पुलिस, सारी intelligence services, सारी revenue department, everything was done by Indians. So on the call of the British, this state was willing to crush our own people. Exactly. ਸਾਨੂੰ romanticize नहीं करना चाहिए कि हकीकत ऐसा ही है कि when Lilithgo gave the call, quit India, why did the people rise? Why did the Indian army revolt? Haji? Because they were loyal to the British. So So- there is a question that arises from here. Was this truly a war for independence or was it a class war? ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਿਰਫ 11% ਲੋਕ enfranchised ਸੀਗੇ. जी. And we know कि literacy rates बड़े घट सी, we know कि ज़मींदारी system ਦਾ पूरी गिरफ्त सी उस वेले. So ਇਹਦਾ मतलब है कि सिर्फ थोड़े जे लोग ने जेड़े फैसले ले रहे सी, the common man was not thinking. They were totally conditioned. Absolutely. Conditioned, I don't know, but they were simply ignored. The right to vote was 10-11%. And the negotiations were with a handful of people. Exactly. So आम बंदे ਨੂੰ ਤੇ ਦੱਸੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਿ ਆਗੇ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ. So all that
is why, let me explain this first. In prison until June 1945. During this period, ਜਿਹੜੀ Muslim League ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, it was a field day. ਸੁਬਾਹ ਸ਼ਾਮ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਕਰੋ ਕਿ ਜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਮਤਲਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਸਪੀਚਸ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕੋਟ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਕਿ in a united India Islam will be annihilated, ਯਾਨੀ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ, Muslims will be obliterated, which is the synonym ਕਿ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਬਚੇਗਾ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਾਉਣਾ ਪਏਗਾ। ਔਰ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਕਿ ਹਿੰਦੂ ਮਨੀ ਲੈਂਡਰ ਕੋਲੋਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕਾਸਟ ਸਿਸਟਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸੋ claims like material gain and spiritual sort of thing all were combined. और जिन्ना साहब ने हले उन्हों की तारीफ जी किताब लिखी है, सो दैट्स अ हेजेग्राफी, यानी तुसी एक बंदे दी सेंट बना के ते उहदी तारीफ शुरू करते हो, बट देयर इज नो मैन मोर रिस्पॉन्सिबल फॉर द पार्टीशन एज एन इंडिविजुअल than Muhammad Ali Jinnah. There are no two views about it. Why he succeeded we can also discuss. He could have failed. यार जरा फोन प्लीज बंद कर दो, that is most disturbing. हाँ जी, so where was I now? जी I was telling you कि Quit India movement होती है UK ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ government, there is election and Churchill, the arch conservative, who said I have now become the first minister of His Majesty died over, or American pressure India, Britain to see कि you leave India, give India its independence. And हालात ਵਿੱਚ 45-46 ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ election ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ polarized result emerged. The Indian National Congress got votes of the Hindus and nationalist Muslims and nationalist Sikhs and all, a clear mandate to keep India united. ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਕਰਵਾਈ ਹੈ, this is absolute trash. They were ultimately had to decide, and that is 8th March 1947, as late as that. ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ they were resisting partition. The Muslim League got out of 495 seats, 440 seats. So that's a landslide for getting Pakistan. The Sikh Panthic parties contested the election that if there is, India is divided on the basis of religion, we will ensure that जिन इलाके पंजाब के हिंदू और सिख majorities ने वो या एक Sikh state ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ. We would not live in an Islamic Pakistan. So this was already the basis of the 1945-46 election campaign. और देखो जी election campaign में मुस्लिम लीग ने ਜਿਹੜੇ नारे लगाए कि पाकिस्तान का नारा क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह. This is a call to कि ये मुसलमानों का मुल्क होएगा, simple as that. और फिर फतवे देते गए, रूलिंग्स ऑफ रिलीजियस स्कॉलर्स इफ यू वांट टू कॉल देम, कि जेड़ा मुसलमान मुस्लिम लीग में सपोर्ट नहीं करेगा ਉਹਦਾ ਨਿਕਾਹ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ null and void ਹੋ ਜਾਏਗੀ. Imagine your wife becomes illegal. So this must be and the third was even more frightening. ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਜੇ ਉਹ ਮਰ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਜਨਾਜ਼ਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਵਾਂਗੇ. So this was done through all sorts of blackmail as well as ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ carrot and stick. The carrot was that ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ debts ਨੇ to the money lender will be
माफ हो जाए। हाँ वो खत्म हो जाएंगे हाँ so now when the election result comes the Sikh Panthic parties get I think 21 of the 23 seats दो सीटां शायद पंजाब यूनिस्ट पार्टी ਨੂੰ एक कांग्रेस वाले ਨੂੰ मिली सी कांग्रेस पार्टी ਨੂੰ कोई सीट नहीं मिली हिंदू महासभा ਨੂੰ कोई सीट नहीं मिली मजलिस अरार ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸੀ मुस्लिम पार्टी allied to the Congress ਉਹਨੂੰ कोई सीट नहीं मिली so a polarized result Hindus voting for Congress Muslims voting for Pakistan the Sikhs voting for the partition of Punjab in case Pakistan comes into being. With such a polarized result, the British now were faced with a decision they had to take. Or British policy as see that this is as late as, there are so many details. When does violence come in? Violence comes in when after a press conference given by Jawaharlal Nehru on the 10th of July 1946 in Mumbai, we will go to the Constituent Assembly to make a constitution in the best interest of India. And the best interest for India, according to the Congress ideology, was a secular, liberal, sound sort of democracy. And Jinnah Sahab then said, "Dekho ji, hale the constitution bani nahi," and they are saying कि ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ constitution ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਜਿਹੜੀ best interest, so the minorities' interest would be, compromised, lost, whatever you want to call it. And so on the 29th of July, he gave a call calling for direct action in Calcutta. And he says, up until now, I have been using constitutional methods, but now I'm holding a gun in my hand, which I can also fire. And the call for direct action then is on the 16th of August, 1946. क्योंकि मुस्लिम लीग का इनिशिएटिव चीफ मिनिस्टर सोहरवर्दी सी and all that, and he was I think complicit and approved भी है. They let this hordes come to Calcutta. पहले 2 दिन हिंदू इलाके mostly the poor इलाकास आदि उन्हें जिन्होंने अगर लाइयां लुटमार की थी. But Calcutta, the Muslims were only 23%. In the counter-attack then from the Hindus and Sikh taxi drivers were involved. उस अटैक के विच फिर मुसलमानों को मारा गया थे. Anywhere between 4 to 10,000 people were killed in a matter of 4-5 days. So that's the beginning of यानी हिंदुस्तान की सियासत constitutional, negotiated और जड़ा है process तो निकल के it becomes not only communal openly but also violent. ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾ ਕੇ oral narratives ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤੇ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਇਫੈਕਟ ਹੋਏ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵਾਇਲੈਂਸ ਦੇ ਪਰਪੈਟਰੇਟਰ ਸੀਗੇ ਕੀ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਆਂਢੀ ਜਾਂ ਨੋਨ ਲੋਕ ਸੀ ਜਾਂ ਉਹ ਬਾਹਰੋਂ ਆਏ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੰਡਾ ਅੰਸਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਗਾ. So are we done with the Punjab why so much violence took place? और छड़ देंगे तो इस पे आ जाइए कि how do you want me to? If you have something more to say No, about I the do. violence, please do. I do because I think since we have to trace the origins. Okay, okay. Calcutta तो violence Noakhali जाती है where Hindus are killed in large numbers. Then the violence comes to Bihar in which one-sidedly 5,000 to 7,000 Muslims are killed. And there is an interim government and Gandhi ji goes to Noakhali and tries to bring the violence down. Jawaharlal Nehru, who was then heading this
कोई interim government बनी हुई थी. I can't go into all the details. There was a government, Muslim League, Congress दोनों दी. He says that I'll bombard Bihar unless you stop the massacre. So we find the Congress leaders going and doing their duty, but you find Jinnah nowhere ever visiting any of the affected areas. But it all started with the 16th of August call for direct action. So then Mumbai ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ December 1946 ਵਿੱਚ Hazara district, Haripur Hazara, which is the district next to Punjab, Rawalpindi, ਉੱਥੇ Hindu और Sikha के ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਤਲੇਆਮ ਹੋਇਆ. Then on the 24th of January 1947, finally things start happening in Punjab. And the then elected last Chief Minister of Punjab, Malik Sarf Khizr Hayat Khan Tiwana, a thorough gentleman, intercommunal, ਉਹਦੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਫਿਰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸ਼ਨ ਜਿਹਨਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਰਾਇਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਭਰ ਗਈਆਂ ਕਿ ਵੀ ਵਾਂਟ ਪਾਕਿਸਤਾਨ. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਇਲੈਂਸ ਵੀ ਹੋਈ. I am born on the 24th of February 1947. ਉਸੇ ਦਿਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਆਫ ਡਿਊਟੀ ਖਲੋਤਾ ਸੀ ਸਿਵਲ ਲਾਈਨਸ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਦਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਜਲੂਸ ਆਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਤੇ ਦੇ ਕਲੱਬਡ ਹਿਮ ਡਾਊਨ, ਦੇ ਕਿਲਡ ਹਿਮ ਮਰਸੀਲੈਸਲੀ. ਉਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮਾਸਟਰ ਤਾਰਾ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਐਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਟਸ ਨਾਟ ਪੋਲੀਟੀਕਲ, ਇਟ ਇਜ਼ ਕਮਿਊਨਲ. And then this was called off, but 20th of February 1947, the British announced that by June 1948 we are going to transfer power to Indians. So now Khizr Hayat Tiwana, who was basically a loyalist, British loyalist, but believed in what we call the Punjabi wisdom, ਜਿਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਾਂ. He realized ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅਗਲੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਹੋਏਗੀ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ I have no role to play. It's going to be Congress, Muslim League, and maybe the Sikh leadership. So in desperation he resigned on the 2nd of March. Because while this campaign was going on, the worst type of Punjabi abuse was used against Tiwana. And so he resigns. On the 3rd of March 1947, then Master Tara Singh comes out of the Punjab Assembly in Lahore and says, Pakistan Murdabad, asi Pakistan nahi banan deyange. On the 4th of March, the violence starts at 10 o'clock in the morning, when, since they had brought down an elected government, whom Hindu or Sikh student ਜਿਹੜੇ ਸਨ DAV ਕਾਲਜ ਦੇ, ਜਿੱਥੇ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰੀ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, if you have been to Lahore, that's the hostel. ਉੱਥੋਂ ਉਹ ਆਏ ਨੇ ਗੋਲਬਾਗ ਵਿੱਚ protesting ਕਿ we will never allow Muslim League to form the government. Previously, the Muslim League was protesting against the coalition government of Khizr Tiwana, the Sikhs and Congress. Now these people are protesting. The pehle din hi ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੋਲੀ ਚਲਾਤੀ and about 10 people were killed. By afternoon, Lahore ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹੱਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਕੂ ਛੁਰੀ ਚੱਲਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ. ਤੇ ਦੇਖੋ ਜੀ, when the rate of the state is weakened, ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ अंडरवर्ल्ड गुंडा टाइप लोग और उन्होंने को हथियार भी होते हैं, और पुलिस आउट के तौर पे इस्तेमाल होते हैं. एंड देन द पुलिस गॉट इन्वॉल्वड टेकिंग साइड्स. आई हैव गिवन ऑल दोस डिटेल्स. बल्कि जिन्हें शालमी गेट ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾਈ ਗਈ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਨਫੈਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈ, how the whole operation was masterminded. And so in those who have read my Punjab book know what I'm talking about. So March 19, the title of the book is The Punjab Bloodied. That's March 1947.
Then by evening ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਹਾਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਝਗੜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ। ਇੱਧਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿਰਪਾਨ ਔਰ ਇੱਧਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਉਹ ਸੋਡੇ ਦੀ ਬੋਤਲਾਂ ਇਹ ਉਹ given the whole details Sunday. By 5th ਮੁਲਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਲੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ where one sidedly ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਸਿੱਖ ਉੱਥੇ were a small 1% minority, but the first non-Muslim kill was Nanak Singh, a Sikh. Then also on the 5th, violence erupted in Rawalpindi. 5th or 6th ਨੂੰ this violence was even-handed. But 6 ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ who knows why and who masterminded it, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪਿੰਡੀ ਛੱਡ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸਨ ਨਾ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਉੱਥੇ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਸਨ were the rich dominant community, not so much the Hindus were jewelers ਸਨ ਜਾਂ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ, but property people in that region were Sikhs in Rawalpindi. On villages ਨੂੰ ਫਿਰ for a week there was a massacre ਜਿਹਦਾ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ ਉਰਫੀ ਬਟਾਲੀਆ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸੋਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ। So I spent a lot of time there doing my own research. So the Sikhs claimed that about 10,000 of their people were killed. The British records would say 3,800 or so. My own understanding है वे कि जिहदे नाल जुल्म होता है वो exaggerate करता है। ज़ालिम जिहड़ा है खास तौर पे पुलिस और तो अंग्रेज रूल कर रहे सन। They always gave a smaller number. That's right. The truth could be anywhere between 5,000 to 7,000 Sikhs killed. ਤੇ 40,000 ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਖਾਨਦਾਨ ਜਾਂ ਲੋਕ ਈਸਟ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਗਏ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਸੀ ਉਹ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। So a narrative in the Sikh eastern parts, princely states, started emerging about what had happened to their people on this side. So now, to cut a very long story short, Mountbatten comes, he talks to everyone, and he finds that there is no way except to partition India. But who knows why he brought the date of transfer of power from June 1948 to mid-August 1947. And that means कि 11 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਤਕਸੀਮ ਹੋਈ ਸੀ। ਤਕਸੀਮ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ and Bengal Assembly will vote whether they want their provinces to be partitioned. और ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਅਸੈਂਬਲੀ ਔਰ ਬੰਗਾਲ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੂੰ ਦੋ ਬਲਾਕਸ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। Muslim majority districts and Hindu or Hindu Sikh majority districts. And I chose ਇੱਕ ਵੀ ਜੇ vote ਦੇਵੇ for partition, then the province would be partitioned. So whereas the Muslim League and Jinnah wanted India partition, but he wanted the whole of Punjab and Bengal, the Sikhs of Punjab said that if you get India partitioned on the basis of religion, then we will have Punjab partition. And the Mahasabha said that if the rest of India is partitioned on the basis of religion, then we will have Bengal partition. Ultimately, this is how the partition took place. The Radcliffe Award actually has a very mystification. It is ditto copy of what Lord Wavell had prepared on the 7th of February 1946. It's called the demarcation plan. Also, pehle si breakdown plan, if the British have to leave in a hurry, in what shape should they leave India? Oh, partition ho the Musliman je mulk chahte ne to unhon de diyo. So 7th February is the demarcation plan, and the Radcliffe Award is exactly that. Sirf Kasoor तहसील ਜਿਹੜੀ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਉਹਦੇ 3 ਵਿਲੇਜ ਜਿਹੜੇ ਸੁਤਲਜ ਦੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਨੇ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ by its ditto copy. And Gurdaspur was already placed 3 tehsils in India to protect Amritsar from being encircled on all sides except the east by Pakistan. ਵਰਨਾ ਸਾਊਥ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ,
ਇਹ ਨਾਰਥ ਵੈਸਟ ਵਿੱਚ ਸਿਆਲਕੋਟ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਤੇ they would be sitting on Amritsar or from all sides. So that's why ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ 3 ਤਹਿਸੀਲਾਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਤੇ ਸ਼ਕਰਗੜ੍ਹ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀ. Okay? This was not announced until both India and Pakistan had celebrated their independence. ਇਹ ਵੀ ਕਦੇ ਚੀਜ਼ ਨੋਟ ਕੀਤਾ. The actual award was made public to the leaders on the 16th, and on the radio it was announced on the 17th. And suddenly millions of people were on the wrong side. And that is why the slaughter. That is why the slaughter. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਿੰਸਲੀ ਸਟੇਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਰਮੀਜ਼ ਇਨਵੋਲਵ ਸਨ, ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੋਂ ਜਿਹੜੇ demobilized soldiers in the hundreds and thousands, they were involved, police involved, magistrates involved, some lower level there, and the network of politicians. All of them got, Sir Evan Jenkins, the governor of Punjab, says in his report of 4th August 1947, he gives a figure of 5,200 killed and so. But he says the number can be twice that, of 10,000. But when power was transferred to both Indian and Pakistani Punjab, by December 1947, the 5.5 million Hindus and 6 from our side were all pushed into India or killed on the way. और उधर ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸੋਂ 6 ਮਿਲੀਅਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ equally. That is why the title is the Punjab bloodied partition. Partition is Mountbatten deciding to partition and cleansed, purifying your territory of all unwanted whatever. ਤੇ ਇਹ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਟ੍ਰੈਜਡੀ, ਬੰਗਾਲੀਆਂ ਨੇ ਕਤਲੇਆਮ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੇ 1857 ਦੇ ਬਾਅਦ ਲੜਨ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ. They were not in the armed forces. ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੰਗਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਿਫਟ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਸਨ ਕਰਾਉਂਦੇ, ਉਹ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਪਖਤੂਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਨੋਇੰਗ ਕਿ ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਗੜੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਸ ਵੀ ਹੈ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ. ਸੋ not Bengal. The rest of India, I must give credit to the Congress governments who ensured, वरना के ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਵੀਜ਼ਾ ਨਾ would get into trouble, but out of respect and love for all of you, I'll take the risk. ਕਿ RSS ਨੇ ਔਰ ਹਿੰਦੂ ਮਹਾਸਭਾ ਨੇ ਹਮਲੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ ਸਨ ਉੱਥੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢੋ ਇੱਥੋਂ, ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅਲੱਗ ਮੁਲਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ. But Mahatma Gandhi, Nehru and the leadership, they ensured that the Muslims who wanted to stay in India could do that. So madam, this is my answer to your basic question, why the Punjab. Thank you. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਅਗਲਾ ਸਵਾਲ ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰਾ ਅਗਲਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਫੋਕਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਉਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜਨੂਨ ਅੰਦਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਭਰਿਆ ਗਿਆ ਸੀ. ਆਈ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਇਟ ਵਾਸ ਦੇਅਰ. ਉਹ ਭਰਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕੁਛ. ਇਨਫੈਕਟ ਯੂ ਨੋ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਸ਼ਿਕਵਾ ਹੈਗਾ ਅਲਮਾ ਇਕਬਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ. ਆਈ ਲਵ ਹਿਜ਼ ਪੋਇਮਸ, ਪਰ ਆਈ ਕਾਂਟ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂ 1930 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਲਸੋ ਵੋਇਸਡ ਵਿਸ਼ ਫॉर ਅ ਸੈਪਰੇਟ ਨੇਸ਼ਨ. ਸੋ ਦੈਟ ਅਸਾਈਡਸ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ, ਧਰਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਟੂਲ ਬਣਾ ਕੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ. ਦੇਵਰ ਅਦਰ ਐਂਬਿਸ਼ਨਸ. ਇੱਕ ਤਾਂ ਡਿਸਗਰੰਟਲਡ ਕਲਾਸ ਸੀਗੀ. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, ਇਹ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਮਾਰੋ, ਕੱਢੋ ਤੇ ਲੁੱਟੋ, ਇਹਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਲੁੱਟੋ. ਐਂਡ ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਔਨ ਬੋਥ ਸਾਈਡਸ, ਯੂ ਨੋ. ਐਂਡ ਦੈਨ ਯੂ ਨੋ ਦਿਸ ਫ੍ਰੀ ਫॉर ਆਲ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ, ਯੂ ਆਰ ਔਨ ਦ ਰੋਂਗ ਸਾਈਡ. ਹੁਣ ਉਧਰ ਬਣ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹਵੇਲੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਾਬੂ ਕਰੋ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢੋ. ਔਰ 90,000 ਔਰਤਾਂ ਐਬਡਕਟ ਹੋਈਆਂ, ਔਰ ਔਰਤਾਂ ਵੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗਊ ਬੱਕਰੀ ਵਾਂਗੂ ਹੀ ਚੁੱਕੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਮਾਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖੋਲ ਕੇ ਲੈ ਜਾਈਦਾ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਔਰਤ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਓ. ਜੀ ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੇ ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਕਿ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫॉर the first 3-4 months it's the Muslim League and its
supporters who were primarily attacking Hindus and Sikhs. हाँ जी, और 2 जुलाई तो शुरू होंदियां ने अटैक्स इन ईस्ट पंजाब, उस तो पहले मुसलमानों ते हमले नहीं सन इधर हो गए. And then as the situation worsened उधर भी होने शुरू हुए. At the end of the day 7-8 लाख हिंदू मुसलमान सिख मारे गए, and may I dare say more Muslims were killed in East Punjab than Hindus and Sikhs on our side. और ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਪੁਰਾਣੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ, ਐਸਪੀ ਪੁਲਿਸ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਸਨ. But once you got out of those British areas into princely states, then there was no third power or the connections only sਨ. और वो फिर बदला लिया गया मुसलमानों को for what they had done earlier on our side. So there's also a story maybe unpalatable to our Sikh friends to accept कि ਇੱਥੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ. But it has to be put on record, and if we can even discuss it. ਤੁਹਾਡਾ ਦੂਸਰਾ ਸਵਾਲ ਸੀ ਕਿਆ ਲੋਕ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਇਸ ਦਿਨ ਤੱਕ ਐਸੀ ਸਵਾਲ. That was an earlier one ਕਿ ਜੀ. ਜਿਹੜਾ ਆਮ ਬੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਉਹਦੀ ਤਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਦ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ. ਤੁਸੀਂ ਹਾਂਜੀ. ਦੇਖੋ ਮਸਲਨ 3 ਜੂਨ ਨੂੰ 47 ਨੂੰ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਵਾਸ ਅਨਾਉਂਸਡ. 23 ਜੂਨ ਨੂੰ the Punjab Assembly had decided to partition India, a partition Punjab. But there is no evidence ਕਿ Muslim League ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਧਰ ਕਿਹਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਭੱਜਣਾ ਪਏਗਾ. ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ a boundary commission was found, which was to hear the claims to territory of all the involved parties. So border ਤੇ partition ਪੰਜਾਬ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੀ border where will be the international border was still pending. और वो फिर Radcliffe was brought from England, and for 10 days ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਬਾਉਂਡਰੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਿੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਰਦਾਰ ਹਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਆਏ ਸਨ ਔਰ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਵੱਲੋਂ ਸਰ ਜ਼ਫਰੁੱਲਾ ਔਰ ਕਾਂਗਰਸ ਵੱਲੋਂ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸਨ ਮਿਸਟਰ ਸੈਂਪਲਵਾਲ. ਔਰ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕ੍ਰਿਸਚਨਸ ਐਂਡ ਸ਼ਡਿਊਲ ਕਾਸਟ ਔਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਕਾਦੀਆਨੀ ਸੈਕਟ ਹੈਗਾ ਆਰਮੀ ਐਮਡੀ ਸੈਕਟ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਪੋਜੀਸ਼ਨ. ਦੇ ਆਲ presented their arguments before the Punjab Boundary Commission. ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਕਮਿਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ Radcliffe was not there. He was sitting in Delhi. ਇਹ ਸਾਰਾ 2 ਜੱਜ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੇ ਕੀਤੇ ਸਨ ਨੋਮੀਨੇਟ ਔਰ 2 ਜੱਜ ਕੀਤੇ ਸਨ ਕਾਂਗਰਸ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ. ਮੁਸਲਿਮ ਜੱਜ ਹੈਗੇ ਸਨ ਜਸਟਿਸ ਦੀਨ ਮੁਹੰਮਦ ਐਂਡ ਜਸਟਿਸ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਨੀਰ, और इंडिया वालों जस्टिस तेजा सिंह एंड जस्टिस महाजन. The process was that if these 4 could come with an agreed partition of the air borders होंगे, then that will be the border of Punjab. लेकिन दोवें ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੇ ਨੋਮੀਨੇਟ ਕੀਤੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਦੇ ਕਲੇਮ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜਿਹਨਾਂ ਔਰ ਹਿੰਦੂ ਔਰ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਜੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਕਲੇਮ ਨੂੰ ਕੀਤਾ. The Hindus and Sikhs wanted ਕਿ ਸਿਆਲਕੋਟ, ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ, ਲਾਹੌਰ, ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ, Sahiwal, yani now Montgomery and Raipur be given to India, claiming that we pay 75% of the revenue and 80% of the businesses are owned by either Hindus or Sikhs. So majority shayad the Muslimana di hai, but the terms of reference were that Muslim, non-Muslim contiguous areas will be separated and other factors will be taken into account. Sir Zafrullah ne argue kita ji other factors apply in very specific halat vich.
ਸੈਤਲਪਾਲ ਐਂਡ ਹਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਅਪੀਲ ਕੀਤਾ ਜੀ ਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ and means the sentence is continuous. So when it says contiguous, non-contiguous Muslim areas be separated and other factors will be taken into account, they argued other factors would be like ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ 100 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਤੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਸਾਡਾ ਰੈਵਨਿਊ ਇੰਨਾ ਪੇ ਕਰਨੇ ਆ। ਬਟ I've shocked the Pakistanis by saying the Radcliffe Award almost 99% gives what the Muslim League demanded. ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨੇ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲੇ। ਸਿਰਫ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ 3 ਤਹਿਸੀਲਾਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਰੈਡਕਲਿਫ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਇਹ ਦੇ ਗਿਆ ਸੀ ਵੇਵਲ to protect Amritsar from being encircled by Pakistan on all sides except the east. So that's the background of the partition, and the people were not. That is why on the 17th, when this was made public, nobody knew कि actual border किथे बनेगा। हिंदुओं को ख्याल सी कि लाहौर ते आई आया, और मुसलमानों को क्या गया सी कि अमृतसर के बगैर पाकिस्तान कंप्लीट नहीं हो सकता। और 2 दिन ਲਈ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਸੀ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਅਹਿਮਦ ਚੀਮਾ, ਉਹ ਤੇ ਜਦੋਂ 17th ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਬਿਲੋਂਗਸ ਟੂ ਇੰਡੀਆ ਤੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੱਜਣਾ ਪਿਆ। ਬਟ ਇਮੈਜਿਨ ਦ ਕਾਮਨ ਪੀਪਲ, ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਾਰਡਰ ਕਿੱਥੇ ਬਣੇਗਾ। ਐਂਡ ਦੇਅਰਫੋਰ in such circumstances the administration, the gundas, the police all joined ranks to cleanse their Punjab of unwanted minorities. ਜੀ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜੋ ਤਸ਼ੱਦਦ ਹੋਈ, ਜੋ ਕਤਲੇਆਮ ਹੋਇਆ, ਉਹਦੇ ਸਿੱਖ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਸਨ। ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮੈਂ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮਸਾਰ ਹੋ ਕੇ ਇਕਬਾਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੱਧ ਜਾਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੌਮਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਨਾਨੀ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਖੇ ਹੋਏ ਹਾਦਸੇ ਦੇ ਨਜ਼ਾਰਿਆਂ ਬਾਰੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਮਰਦ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਜਦੋਂ ਉੱਧਰੋਂ ਟ੍ਰੇਨ ਆਉਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਨਿਕਲਦੇ ਸੀ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਿੱਚ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕੁੰਡੇ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਗਾਲਾਂ ਵੀ ਕੱਢਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਉਹ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਨਿਕਲ ਕੇ। ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਅਫਸੋਸਨਾਕ ਗੱਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਕਿ ਔਰਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ, ਨਾ ਕੇਵਲ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੁੱਕੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਕੁਝ ਵਾਪਸ ਆਈਆਂ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ, ਪਰ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਸੀ ਔਰਤਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀਆਂ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ। ਫਿਰ ਉਹ ਔਰਤਾਂ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਮਰਦਾਂ ਨੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਣ ਦੇ ਲਈ ਕਤਲ ਕੀਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਿਲਕੁਲ ਚੁੱਪ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸੀ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਵੀ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕੇ? ਇਹ ਮੈਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, when I was doing this, ਈਸਟ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਟਸ ਪੋਸੀਬਲ, ਬਟ ਯੂ ਕਾਂਟ ਗੋ ਟੂ ਅ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਵਿਲੇਜ ਐਂਡ ਬੌਨ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਉਹ ਫਿਰ ਪਰਦੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੈ ਉਹ ਆਮ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ। ਸੋ ਦੇਰ ਆਈ ਹੈਵ ਰਿਟਨ ਕਿ the suffering of the women, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਐਵੀਡੈਂਸ ਮਿਲਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੇਸਿਸ ਵੀ ਹਨ, but I leave it to the feminist women or women to do it, ਕਿਉਂਕਿ knowing the ਪੰਜਾਬ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤਾਂ one sided ਹੀ ਮੈਂ ਸਟੋਰੀ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਸਾਂ ਨਾ ਕਿ what I was being told in India ਇਸ ਵਾਸਤੇ, but that doesn't mean what happened to the women is not amply recorded in the book. Okay, so that evidence is all there, but महल इल्ज़ाम मतलब
मैं क्या कि पंजाब की ट्रेजिडी दे विच the 3 communities are victims and 3 communities are also perpetrators of the crime. लिहाजा it's everybody involved. मेरे ख्याल नाल मुसलमाना ने उधर शुरू किया लुट मार करन ते, इधर जो फिर होया वो बदला लैन लई होया, क्योंकि मुसलमान कोई ज्यादा एडे वेल टू डू नहीं सन पंजाब विच. The Hindus and Sikhs were more advanced educationally. Shall be one of the better son. Not everyone, but generally speaking. Or landlords जेडे सन, they held huge portions of land, but they were all under debt. क्योंकि वो बदमाशी और ये और ओदे विच लेके भी खर्चा करते सन. So it was an occasion to get rid of that situation. That is why it started from that section, and there had to be a reaction from this side. So the Sikh, Hindu, whatever you want to call, responses to what happened initially on our side. मैं लाहौर भी है इनके हर एक को पता है. There is no question about it. So Dr. Sir, जिन्ना के उत्ते ते आज सर गल नहीं हो सकती, एक और मीटिंग कराओ तुसी. नहीं थोड़ा टाइम जिन्ना ते बोलते ने, मैं थोड़ा तो दस्या है. बस एक मेरा आखिरी सवाल है, उस तो बाद the discussion will be open to the house. ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਕੀ ਰਸਤਾ ਹੈ ਜੀ? ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਬਲੰਡਰ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਦੋਨੋਂ ਮੁਲਕ ਅੱਜ ਵੀ ਫੁਲਿਸ਼ਲੀ ਸਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ. Otherwise we would be a force to reckon with ਜੇ ਸਾਡੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਈਏ ਅਸੀਂ. So what is the way forward now? Just to illustrate your point, let me begin with the biggest irony. General Yahya Khan later on 71 ਦੇ ਵਿੱਚ martial law administrator, president of Pakistan son. Haji. But in June 1947, staff college ਜਿਹੜਾ ਅਫਸਰਾਂ ਦਾ ਕਾਲਜ ਸੀ ਕੁਵੈਤਾ ਵਿੱਚ, he was an instructor. और 3 जून प्लान अनाउंस हो चुकी सी कि इंडिया की पार्टीशन हो रही है, तो इंडियन आर्मी के अफसरां की ब्रेकअप पार्टी हुई, यानी कि इंडियन आर्मी वुड नाउ बिकम पाकिस्तान एंड इंडियन आर्मी. तो उस पार्टी दे विच कर्नल वर्मा, He later became a lieutenant general, S.T. Verma. अच्छा, he gets up and says कि we were brothers, we have trained together, we fought in the Second World War together. Now you are getting your own state, and I hope and I want to congratulate you for that. And I hope we remain brothers. So toast, a drink to the good health of India and Pakistan. Major Yahya Khan, who was then an instructor, he gets up and says, "Sir, what is there to celebrate? Together we would have been a great power. Now we will start fighting one another." And the same man as a general, the state president, you have no choice but to do what the state decides कि मैं इस पंजाब विच की करना है या की नहीं करना. So that's the ultimate irony. In his own wisdom, he was prophetic. He could see कि ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹਕੂਮਤਾਂ ਬਣਨੀਆਂ, ਢਹਿਣੀਆਂ, ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ. This was a new thing कि border बन जाएगा जड़ा कभी cross नहीं हो सकेगा. This was not part of the historical experience of the people. ते ਉਹ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਕਤਲੇਆਮ ਹੋਇਆ, that trauma is still with us. Now what to do about it? ਉਹ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ. 48 ਵਿੱਚ ਲਾਹੌਰ ਦੇ अवामी पोइट है सन उस्ताद दामन, उदों होंदे सन मुशायरे, पोएटिक रिसाइटल्स. तो ही हैड कम फ्रॉम लाहौर और दिल्ली च होया सी और
Pandit Nehru was then presiding over it. ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਲਾਲੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਦੱਸਦੀ ਹੈ, ਲਾਲੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਦੱਸਦੀ ਹੈ, ਰੋਏ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੋ ਤੇ ਰੋਏ ਅਸੀਂ ਵੀ। So this realization immediately was with the people कि ਇਹ जो हो गया है, ਇਹ बहुत बड़ा जुल्म हो गया है। सादत हसन मंटो दा तोबा टेक सिंह, कृष्ण चंद्र दी पेशावर एक्सप्रेस, राजेंद्र सिंह बेदी दा लाजवंती, खुशवंत सिंह दी ट्रेन टू पाकिस्तान, एंड आई कैन ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਰਾਈਟਰਸ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਸਭ ਨੇ ਉਸ ਟ੍ਰੈਜਡੀ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਰਾਈਟ ਵਿੰਗ ਦੇ ਵੀ ਲੋਕ ਹੋ ਗਏ, ਬਟ ਐਟ ਦੈਟ ਟਾਈਮ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡਡ ਇਟ ਐਜ਼ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗਸ। ਰਾਮਾਨੰਦ ਸਾਗਰ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਵਲ ਹੈ ਔਰ ਇਨਸਾਨ ਮਰ ਗਿਆ ਐਂਡ ਹਿਊਮੈਨਿਟੀ ਡਾਈਡ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸਿਓਂ ਅਸ਼ਫਾਕ ਅਹਿਮਦ ਦਾ ਗਡਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ the Hindu teacher is, you know, ਇਹ ਸਾਰੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ politically ਕੌਣ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ, but 47 is recorded by the best literary minds of that time, Amrita Preedham and ऋषभ सानी दी Sari Tapas, सारा कुछ है। So nobody can deny that this was an unprecedented tragedy. But now what is the problem? ਇਹਨੂੰ problem time ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਨਾ। When I come to India and I share this partition was a tragedy. But Pakistanis, they don't look upon it as a tragedy. They say that ਜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇਖੋ ਕਈਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ 4-4 ਮੰਜ਼ਿਲ ਦੀ ਘਰ ਸਾਡੇ ਕਦੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਸਨ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਕਨੋਮਿਕਲੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਸਾਂ, ਇਹ ਸੀ ਉਹ ਸੀ। So there the partition is the liberation of Muslims from permanent Hindu rule. But privately when you talk to people, then after a while they forget कि उन्होंने क्या की गया, and then they open up their mind कि मेरा दोस्त प्रेमलाल सी, ये सी, सरदार so, because then they are disarmed. वो जो है ना front बनाता है आदमी। So you have to be very good at interviewing people rather than posing question all the time. Let them speak their mind, and as they go back down memory lane, they open their hearts, and then you know the actual fact. So that's what my book has done. I talked to more than 400 people, of which 262 interviews are there, and in some cases people from the same village and so on I could trace after 60 years. और दोनों दे जेडे evidence ने about what happened are recorded there. So that book in that sense is there forever. लोग कहते ਜਿਹੜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਫੇਮ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ from all the invitations I am getting. But if I were to be asked which is your greatest work, it's the partition of Punjab. Because there was no template to do it. अंग्रेज़ां ਜਿਹੜੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਰਿਸਰਚ, ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਗਵਰਨਰਸ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟਸ, ਚੀਫ ਸੈਕਟਰੀਜ਼ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟਸ, ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਆਲ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਫੈਮਿਨਿਸਟਾਂ ਉਰਵਸ਼ੀ ਬਟਾਲੀਆ, ਰੀਤੂ ਮੇਨਨ ਐਂਡ ਕਮਲਾ ਬਸੀਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 2 ਕਿਤਾਬਾਂ ਹੈ where they opened a new way of looking at it by going and talking to affected women. My ambition was it can't just be just a few women that you talk to. You have to make an effort to talk to the whole of Punjab. ਤੇ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੈਨੂੰ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਮਿਲੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਈਸਟ ਪੰਜਾਬ, ਵੈਸਟ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ things were quite all right. I see my old friend Miss Dutt ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬਲਕਿ ਮੇਰੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਲੈਕਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਦਦ ਵੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਔਰ ਉਹ ਸਟੋਰੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ their family contacted me, and they so many all these stories are there. And what I would say is that reality is stranger than fiction. मैं जब नया ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के 2-3 एडिशन हुए थे, दूसरे एडिशन इसमें क्या कि Albert Camus says that fiction is the lie
we tell to speak the truth. हाँ जी, तो मैं क्या this book I have written to tell the truth about all the lies. So that's what I've done in my partition book. And also to stall the huge Mississippi of lies that goes as history. That's correct. Oh, मैं करता है. Albatta, what I can say for sure is, if people were given a chance, these borders would become meaningless. They may exist only in name. How to convince? Who will bell the cat? Which has been telling for 75 years that India is the mortal enemy, and the Hindus have been this and that, और सिखा ने मारे ये वो, उस narrative ਨੂੰ किस तरह वो disown कर दे. लेकिन I think there is one explanation कि पाकिस्तान की जड़ी बाद विच अपनी politics इंनियां बेकार साबित हुई हैं और आदि economy का सत्यानाश हो गया. Maybe at this point there might be a reflection कि जो survive करना है, the trade with India, normalization with India is good, and maybe that's we can hope for, can be the breakthrough. 47 is लूट मार इस सस्ते हुई कि उन community को पैसा ज़्यादा सी, उन trade जे होएगी तो उधर रास्ते के पाकिस्तान को इस बहुत फायदा है. So at the root of it is always money. Simple as that. Absolutely. Absolutely. So I think कि उम्मीद ते जहान कायम है कहते ने ते ये उम्मीद साडे दिलां दे विच कायम ही रहेगी कि किसी भी वजह करके कदे ना कदे ये साडे विच जेड़ियां खारदार तारां ने ये जरूर टुटणगियां, जरूर हटणगियां और बॉर्डर पोरस होगा. कम से कम इन्नी उम्मीद ते असीं रख सकते हैं. So, should we open? Ji, please. इतना बढ़िया सेशन चलो आवाज आ गई है. इतना बढ़िया ਸੈਸ਼ਨ ਟਾਈਮ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ. ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਵੀ ਭੈਣ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਰਹੋ. ਅੱਛਾ ਕਿ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਾਰੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਨੂੰ 12:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਖਤਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਟ 12:30 ਤੋਂ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਨੇ. ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਭੈਣ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਨੀ ਜੀ ਜਾਂ ਦਾਦੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਰੋਕਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਮਾਰੋ ਨਿਹੱਥਿਆਂ ਨੂੰ. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਕੇਂਦਰੀ ਸਿੰਘ ਸਭਾ, ਕੇਂਦਰੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਸਭਾ ਜਿੱਥੇ ਦਾਸ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 6 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਹਰ ਸਾਲ 15 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਮਾਗਮ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ. ਅਸੀਂ 6 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਘੱਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਨੋਟ ਇਸ਼ੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਤਲੇਆਮ 47 'ਚ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਸਿਧਾਂਤ ਸੀਗਾ. ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀਰਾਂ ਤੋਂ ਕਿ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਅਸੀਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਹੈ. ਸੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਸਟਿਲ ਹੋਪ. ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰੀਏ. ਇਸੇ ਸੰਦਰਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਸੀਗਾ, ਉੱਥੇ ਅੰਬੈਸਡਰ ਸਤਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਲਾਂਬਾ who was our high commissioner in Pakistan also, apart from ambassador in other places, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਨਿਕਲੀ on Indo-Pak relations. It is called In Pursuit of Peace, and he's spoken, he's worked under 6 prime ministers. ਉੱਥੇ ਵੀ at the release of the book ਇਹੀ ਸਿੱਟਾ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ, ਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਕਚੁਅਲੀ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਜਿੱਦਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਉਸ ਪਾਸੇ ਬੰਗਾਲ ਦਾ ਹੋਇਆ. ਸੋ ਸਾਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਸ ਚਿੰਗਾਰੀ ਨੂੰ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਅਲਾਈਵ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਚਿੰਗਾਰੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਵਧਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਪੀਪਲ ਟੂ ਪੀਪਲ ਕੰਟੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇ. ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਸਾਡਾ ਐਟਲੀਸਟ ਹੁਸੈਨੀ ਵਾਲਾ ਬਾਰਡਰ ਵੀ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿਓ. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਲੋ ਟ੍ਰੇਡ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕੀਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਸਾਡਾ ਬਾਰਡਰ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਟ੍ਰੇਡ ਚਾਲੂ ਹੋ ਜਾਵੇ. ਇਹ ਕਹਿੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ
ਡਾਕਟਰ ਜਸਪਾਲ ਕੌਰ ਕੰਗ ਜੀ ਨੂੰ, ਉਹ ਆ ਕੇ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਚੱਲਿਆ ਇਹਨੂੰ ਸਮੇਟਣਗੇ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕੈਨ ਓਪਨ ਇਟ ਅਪ ਫॉर ਸਮ ਕੁਐਸਚਨ ਆਨਸਰਸ। ਆਈ ਨੋ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਪੁੱਛੇਗਾ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਟੂ ਦ ਪੁਆਇੰਟ, ਤੁਸੀਂ ਆਫ ਕੋਰਸ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਜ਼ ਹੇਅਰ ਟੂ ਆਨਸਰ ਯੋਰ ਕੁਐਸਚਨਸ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆਨਸਰ ਦੇਣਗੇ। ਡਾਕਟਰ ਜਸਪਾਲ ਕੌਰ ਕੰਗ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਡਾਕਟਰ ਇਸ਼ਤਿਆਕ ਅਹਿਮਦ ਜੀ, ਮੈਡਮ ਰਣਜੀਤ ਪਵਾਰ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਵੀਰ ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਰਦਾਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਵੀਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ, ਭੈਣ ਗੁਰਸ਼ੀਕ ਜੀ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਏ ਸਾਰੇ ਪਤਵੰਤੇ ਸੱਜਣੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਬੜੇ ਇੰਟੈਲੈਕਚੁਅਲ, ਬੜੇ ਇਨਫਲੂਐਂਸ਼ੀਅਲ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਔਰ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੌਕਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਘੜੀ ਹੈ, ਇਹ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਹੈ। ਅਹਿਮ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੌਕਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਇਹ ਮੌਕਾ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਵੀ ਹੈ, ਇਹ ਮੌਕਾ ਉਦਾਸ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਮੌਕਾ ਨੋਸਟੈਲਜਿਕ ਵੀ ਹੈ, ਉਦਰੇਵੇਂ ਦਾ ਵੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਉਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਸੀਗੀ ਉਹ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਬਲਜੀਤ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਕਟਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਕਿ ਉਹ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਮਿੱਤਰ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਵਾਂ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਦੇ ਲੱਗੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮੀਦ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਡੀਕ ਰਹੇ ਸਾਂ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਹੋ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜੀ ਮੈਡਮ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਔਰ ਇੰਨਾ ਬੇਖੌਫ ਹੋ ਕੇ, ਇੰਨਾ ਸਪਸ਼ਟ ਹੋ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਕੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ, ਤੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਹੋ, ਔਰ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਫਿਲਾਸਫੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲਿਟਰੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖੀਆਂ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਸੰਵੇਦਨਸ਼ੀਲ, ਅਨੁਭਵੀ, ਖੋਜੀ ਔਰ ਲੱਗੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਪੁਰਸ਼ ਹੋਣ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਲਗਾਵ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਗੁਆਂਢ ਬੁਰਾ ਹੈ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ, ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਅਖੌਤ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਚੰਦਰਾ ਗੁਆਂਢ ਬੁਰਾ, ਲਾਈ ਲੱਗ ਨਾ ਹੋਵੇ ਘਰ ਵਾਲਾ, ਤੇ ਚੰਦਰਾ ਗੁਆਂਢ ਬੁਰਾ। ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਨਾ, ਇਹ ਹੁਣ 75-76 ਸਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਲੰਮੀ ਦਾਸਤਾਨ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਿਖਾਈ ਹੈ, ਔਰ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਲੂੰ ਕੰਢੇ ਖੜੇ ਕਰਨ ਵਾਲੀ। ਔਰ ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵਰਣਨ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲਿਟਰੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵਰਣਨ ਸੀਗਾ ਉਹ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਵਾਰਿਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਸਿੱਖੜੀ ਸਰਦਾਰਨੀ ਉਹ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਵਾਰਿਸ ਨੂੰ, ਕਿ ਅੱਜ ਆਖਾਂ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕਬਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬੋਲ, ਤੇ ਅੱਜ ਕਿਤਾਬੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਕੋਈ ਅਗਲਾ ਵਰਕਾ ਫੋਲ। ਇੱਕ ਰੋਈ ਸੀ ਧੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਤੂੰ ਲਿਖ ਲਿਖ ਮਾਰੇ ਵੈਣ, ਅੱਜ ਲੱਖਾਂ ਧੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਤੇ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਹਿਣ। ਸੋ ਕਾਰਨ ਵੀ ਵਿੱਚ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਇੰਨੀ ਨਫ਼ਰਤ ਦੀ ਅੱਗ ਚੱਲੀ, ਇੰਨੀ ਸੰਪਰਦਾਇਕਤਾ ਦੀ ਅੱਗ ਚੱਲੀ ਕਿ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਹਰ ਬੰਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਨਾਗ ਬਣ ਗਈ, ਜ਼ਹਿਰ ਪਾਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਲਿਟਰੇਚਰ ਦੇਖਦੀ ਹਾਂ, ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ, ਕਿਤੇ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਬਿਰਕ ਲਿਖ ਰਿਹਾ, ਕਿਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਲਿਖ ਰਹੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਮੈਡਮ ਨੇ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਕਿ ਇੰਨੇ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਸੂਫੀ ਹੋਏ, ਇੰਨੇ ਭਗਤ ਹੋਏ, ਇੰਨੇ ਗੁਰੂ ਕਵੀ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਇਹ ਇੰਨੀ ਕਿਲਿੰਗ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਈ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਆਪਣਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ।
ਪਰ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹਾਂ ਵੀ ਇੰਨੀ ਕਿਲਿੰਗ ਕਿਉਂ ਹੋਈ। ਇੰਨੀ ਕਿਲਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਬੜਾ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦਾ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਸੀ ਪਾਠ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਸਭ ਮੈਂ ਜੋਤ ਜੋਤ ਹੈ ਸੋਏ। ਭਾਵੇਂ ਕਿੰਨੇ ਉੱਪਰ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਡਿਫਰੈਂਸਿਸ ਸੀਗੇ, ਕਿੰਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਵੀ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਹੇਠਾਂ ਮਾਸਿਸ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੱਥ ਸੀ ਸੂਫੀਆਂ ਦਾ, ਗੁਰੂਆਂ ਦਾ, ਭਗਤਾਂ ਦਾ, ਕਿੱਸਾਕਾਰਾਂ ਦਾ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜਾ ਕਲਚਰਲ ਸਿੰਥੇਸਿਸ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਹੀ ਗਏ ਸਾਂ ਕਿ ਸੱਸੀ ਪੁੰਨੂ ਕਿਦੇ ਨੇ, ਹੀਰ ਰਾਂਝਾ ਕਿਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਨੇ ਕਿ ਭਾਰਤੀਆਂ ਦੇ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਨਾਇਕ ਦੱਸਦੇ ਸਨ। ਹੀਰ ਰਾਂਝਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸੀ, ਸੱਸੀ ਪੁੰਨੂ ਵੀ ਸਾਡੀ ਸੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਫਰਿਆਦ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਉਹ ਨਾਇਕ ਸਨ। ਉਹ ਕਾਦਰ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰਨ ਭਗਤ ਲਿਖ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤਿਕ ਜਿਹੜਾ ਸਮਨਵੈ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਸੰਕਲਪ ਸੀਗਾ। ਜਦੋਂ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਨਾ ਹਿੰਦੂ ਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਪੰਜਾਬ ਸਾਰਾ ਜਿੰਦਾ ਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਉੱਤੇ। ਪਰ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਸਾਂਝ ਰਹੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੀ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਂਝ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਹਾਇਤਾ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ। ਮਰਦਾਨਾ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਨਿਭਿਆ। ਪਰ ਇਹ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸ਼ਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੀਜੀ ਧਿਰ ਕੋਈ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਰਾਜ਼ੀ ਬਹੁਤ ਰਹਿੰਦੇ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੋਵਾਂ, ਸਿਰ ਦੋਵਾਂ ਤੇ ਆਫਤ ਆਈ, ਸ਼ਾਹ ਮੁਹੰਮਦਾ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੀਸਰੀ ਜਾਤ ਆਈ। ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਖੁਸ਼ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਤੀਜੀ ਜਾਤ ਨੇ ਆ ਕੇ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਇੰਨੀ ਸਿਰਮੌਰਤਾ ਤੇ ਇੰਨਾ ਦਿਖਾਇਆ ਤਾਂ ਆਪੇ ਹੀ ਫਿਰ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਮਜ਼ਹਬੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੱਟੜਪਣ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਉੱਠ ਗਈਆਂ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਬ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਔਰ ਬੜੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਵੇਂ ਫੈਕਟ ਵੀ ਆਏ ਨੇ। ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਪਰਦਾ ਵੀ ਲੱਥਿਆ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਬੜੀ ਲਾਈਵਲੀ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ ਅਸੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸੰਵੇਦਨਾ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਖਮ ਪੈ ਗਏ ਨੇ ਇਹ ਨਾਸੂਰ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਮੈਡਮ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਕੋਲੋਂ, ਆਪਣੀ ਨਾਨੀ ਕੋਲੋਂ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸੁਣਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਮੇਰੀ ਮੰਮੀ 7ਵੀਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚੋਂ ਜਦੋਂ ਆਏ, ਔਰ ਕਿਵੇਂ ਆ ਕੇ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਬਿਖਰ ਗਿਆ। ਉਹ ਰੋਹਤਕ ਚਲੇ ਗਏ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਆ ਕੇ ਮਿਲੇ, ਔਰ ਕਿਵੇਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਛਾਲਾਂ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਪਿਓ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਤਲਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਸਿਰ ਲਾ ਦਿੱਤੇ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਟ੍ਰੈਜਡੀਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਪਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 75-76 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨਫ਼ਰਤ ਦੀ ਅੱਗ, ਇਹ ਵਹਿਸ਼ਤ ਦੀ ਅੱਗ, ਇਹ ਤਾਂਡਵ ਨਾਚ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਫੋਰਗਿਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮਾफ़ੀ ਮੰਗੀ ਹੈ। ਮੈਡਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਾफ़ੀ ਮੰਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਾफ़ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਚੰਗੇ ਨਿਕਲਣਗੇ। ਦੇਖੋ ਦੁਨੀਆ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ ਬੜੀ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇਕੱਠੇ ਸਾਂ, ਹਿੰਦੂ ਅਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇਕੱਠੇ ਸਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਿਛੜਿਆ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਅਮਨ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਤੱਥ ਦੱਸੇ ਨੇ, ਸਥਿਤੀਆਂ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ, ਸੁਝਾਅ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਇਨਸਾਈਟਸ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀਆਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸੌਖੇ ਤਰੀਕੇ ਵਰਤਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀਜ਼ਿਆਂ ਦੀ ਬਹੁਤੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਸਾਡਾ ਹੁਨਰ, ਸਾਡਾ ਸਾਹਿਤ, ਸਾਡੀ ਭਾਸ਼ਾ, ਸਾਡਾ ਸੱਭਿਆਚਾਰ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਂਝਾ ਹੈ। ਜੇ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਸਾਹਿਤ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਵਿੱਚ ਟਰਾਂਸਲੇਟ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸ਼ਾਹਮੁਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ। ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਧਾਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ,
ਅਜੇ ਤਾਂ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦਾ ਲਾਂਘਾ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਅਸੀਸਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਸੋ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਣ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਰਦਾਸ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਧਾਮਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇ। ਸਾਡੇ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਉਹ, ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਆਣਾ ਜਾਣਾ ਜੇ ਇਹ ਸੌਖਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਅਮਨ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਡੰਕਾ ਵੱਜ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਕੰਮ ਕੌਣ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਗਵਰਨਮੈਂਟਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਥਾਂ ਤੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਸਾਰੇ ਸੰਵੇਦਨਸ਼ੀਲ ਲੇਖਕ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ, ਅਧਿਆਪਕ, ਇਹ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਸੰਵੇਦਨਾਤਮਕ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਿਵ ਕੁਮਾਰ ਬਟਾਲਵੀ ਦੀ 2 ਲਾਈਨਾਂ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹੀਓ ਕਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਲਵਾਂਗੀ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਮਾਫੀ। ਸ਼ਿਵ ਕਹਿੰਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਨੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪ੍ਰਸੰਗ 'ਚ ਕਵਿਤਾ ਲਿਖੀ ਹੈ ਕਿ ਸੁਣੋ ਵੇ ਕਲਮਾਂ ਵਾਲਿਓ, ਸੁਣੋ ਵੇ ਹੁਨਰਾਂ ਵਾਲਿਓ, ਸੁਣੋ ਵੇ ਅਕਲਾਂ ਵਾਲਿਓ, ਹੈ ਅੱਖ ਚੁੱਭੀ ਅਮਨ ਦੀ, ਆਇਓ ਵੇ ਫੂਕਾ ਮਾਰਿਓ, ਇੱਕ ਦੋਸਤੀ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਤੇ ਸਾਂਝਾਂ ਦਾ ਲੋਗੜ ਬੰਨ ਕੇ, ਸਮਿਆਂ ਦੀ ਤੋਹਰ ਪੀੜ ਕੇ, ਦੁੱਧਾਂ ਦਾ ਛੱਟਾ ਮਾਰਿਓ, ਆਇਓ ਵੇ ਅਕਲਾਂ ਵਾਲਿਓ, ਆਇਓ ਵੇ ਹੁਨਰਾਂ ਵਾਲਿਓ, ਆਇਓ ਵੇ ਕਲਮਾਂ ਵਾਲਿਓ, ਹੈ ਅੱਖ ਚੁੱਭੀ ਅਮਨ ਦੀ, ਆਇਓ ਵੇ ਫੂਕਾ ਮਾਰਿਓ। ਸੋ ਅੱਜ ਫੂਕਾ ਮਾਰਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਅਸੀਂ ਚੰਗੇ ਇਨਸਾਨ ਬਣੀਏ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸੰਵੇਦਨਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਪ੍ਰਗਟਾਈਏ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਥੈਂਕ ਯੂ। Now this house is open, please. ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਐਡੀ ਮਾਈਕ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਹੀ ਹੈ, ਆਪੇ ਖੁਦ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਤੇ ਜਵਾਬ ਮਿਲੇਗਾ। ਜੇ ਤਮੀਦ ਬਣੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਰੈਗੂਲਰਲੀ ਚਲੋ। then you got the mic there. No, I am fine. I would like to stand for a while. ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ I had a chance to go to Peshawar University in '99, ਜੀ and I was asked a question by the Vice Chancellor's son. Sir जी, हिंदुस्तान और पाकिस्तान इकट्ठे नहीं हो सकते क्या? मैं करगिल के वार के तुरंत बाद गया, मैं कहा बनवा ना दिया, तो मेरे को सवाल ना था वो। वैसे मैं पता क्यों कह रहा हूँ? He was 17 years old. इसलिए मैंने ना कल ना राज कपूर जी की मेरा नाम जोकर देखी थी यूट्यूब पे, मैंने उसको रिकॉर्ड किया। मेरा आइडिया ये है कि अगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की क्रिकेट टीम इकट्ठे खेले ना, पूरी दुनिया का धुआं निकाल। That was his idea. good enough argument. Okay. So how do we go away? I One can't. by one, I think. हाँ I will make a request. मैडम ऐसा If करो you ਤੁਸੀਂ wish. ਹਾਂਜੀ। ਤੁਸੀਂ you identify. Yes, exactly. Could you kindly wait to be invited when you raise your hand so we can go and keep the questions. And only very short, questions, please, huh? Kamarji, please start. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਨਾ, ਉਹ ਦੇ ਦਿਓ, ਮਾਈਕ ਦੇ ਦਿਓ। No need, I think you're right. ਅੱਛਾ Dr. Sir, the book is an absolute eye-opener. I enjoyed reading it. It was many years ago. Very well researched, very objective. But I'm just curious on one or two things. Of course, this is a little hypothetical and means what if this had happened. Talking about the period right before the partition, the 1946 elections took place. Obviously, the Muslim League they got the maximum seats, but they were not in majority to form the government. ਜੀ And they were the coalition government led by Sir Khizr Tiwana. ਜੀ But suddenly he resigned soon after, in I think February, March. 2nd of March 1947 ਜੀ Don't you think if he had been a little more stern in dealing with the problem, the violence that was, or the threats from the Muslim League, because later in May he goes to the Viceroy, according to your book, and he says that there should be a referendum. If that had been done when he was the Chief Minister, when he was the Premier, don't you think the situation could have been different? We could have, whatever happened may not have happened, and we could have been one situation. First of all, I don't think Sir Khizr Tiwana recommended a referendum, because in May 1947, when he met the Viceroy, he said that if now India is going to be partitioned, let Punjab be a united third dominion. ये है उनकी,
ये नहीं है, वो कहते थे पंजाब को डिवाइड ना करें, इसको एक इंडिया बन जाए, एक पाकिस्तान बन जाए और पंजाब एक थर्ड डोमिनियन बन जाए। तो उनका रेफरेंस ये रेफरेंडम का उनका आई डोंट रिमेंबर, अगर मैंने किताब में लिखा है तो आई नीड टू लुक एट इट अगेन। There is a mention. हाँ, पॉसिबल He gave 4 options, you say. हाँ, या 4 options, but those were not subject to a referendum. It was like do this or do that, and one was के make पंजाब थर्ड डोमिनियन। ठीक है, अगला सवाल जी। Yes, ma'am, please. Dr. Ahmed, you can sense the very palpable sadness and yearning for that part of Punjab, right? Yeah. Do you see a reflection of that in the Pakistani side as well? Because we see the minorities literally, we've seen them getting eradicated. The percentages have dropped like a stone in a pond. Do you see the same yearning? The same people here want to say sorry. Do you see the same sentiment there? Honestly speaking, there are 2 levels at which you can deal with this. At the state level, they still want to stick to the story that Pakistan was created because so many people went through martyrdom. So this is the state for Islam and Muslims and so on. In such a case, it was essential, and so it has to be kept that way. But what I have argued in my book, and many people are saying now, is that for getting Pakistan, we got so many people killed. Martyrdom to hota hai na, you yourself go and fight for Pakistan, but if you are caught on the wrong side of the border and you are slaughtered, depending where you are, so that's not a voluntary sacrifice of your life. So when it comes to people individually, I've seen people start to crying remembering their Hindu and Sikh friends, but that's also reflected in my book. But the thing is, जिस तरह अब खबर है कि यहाँ पे गुरप्रीत जी बता रहे हैं कि वी हैव आस्क्ड फॉर फॉरगिवनेस एंड सो ऑन, वहाँ पे at the moment I don't see this happening. You see what they have been doing, and that वो ये है कि they have been quoting the Sikhs now. So in their new way of looking at it, if Sikhs can be convinced to come along with Pakistan to destabilize India, then it's all right. मेरी position ये है कि if you say Punjabi, then for me no distinction of religion should be there. Only then will I consider it a proper Punjabiyat. ये थोड़ी है कि हिंदुओं को निकाल दो और सिखों को अपने साथ ले आओ और वाइसी वर्सा. सो मेरे सामने ये जो मॉडल है ना, करतारपुर और ये और वो, इट्स आई एम सस्पिशियस अबाउट इट, क्योंकि वहाँ पे खालिस्तानी भी आए हुए थे. So if you are going to have good relations with Sikhs in general or with India, and Kartarpur वो जो बनाया है इन्होंने is the opening of the gate, then you can't do it just for one community. I think at some stage even this is possible what you are saying, that they realize that mending relations with India is in their best interest. And then the narrative can change as soon as we get orders कि अब मैं कहना शुरू कर दूँ. Simple as that. And she said, मेरा सवाल 1942 ਦੀ क्विट इंडिया मूवमेंट ਤੇ ਫੌਜੀ ਭਰਤੀ ਬਾਰੇ जी. ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਲੀਡਰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਸੀ ਤੇ ਹਿੰਦੂ ਲੀਡਰਾਂ ਦੀ ਸਲਾਹ ਤੇ ਸਿੱਖ ਲੀਡਰ ਭਰਤੀ ਦੇਣ ਤੋਂ ਮਨਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਤਾਂ 1947 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤਰੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਹੈ, ਇਸ ਦੀ ਤਕਦੀਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੈਕੰਡ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ, ਬਹੁਤ ਗਿਣਤੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਫੌਜੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆ ਜਾਣੀ ਸੀ. अच्छा. ਤੇ 1948 ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਰੋਕਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ,
ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਤੱਕ ਉਹ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਈਂਡ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਤੇ ਕਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸੀ? ਇਹ ਤੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਜੰਗ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਹਾਊ ਕੈਨ ਵਨ ਮੇਕ ਸਪੈਕੂਲੇਸ਼ਨਸ ਬੇਸਡ ਔਨ ਦਿਸ? ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਹਾਂਜੀ Sir, I just want one small observation and then your answer. It was Lenin who said that sometimes nothing happens in decades and sometimes decades happen in weeks. So what Lenin said 100 years ago, I think applied during those tumultuous days of 47, especially June, July, August 47. Sir, my question is, as a bureaucrat, 2 ICS officers were associated with Redcliffe. ਜੀ One was a South Indian, but brother-in-law of Amrita Shergill. His name was KVK Sundaram, 1927, ICS Central Provinces. ਜੀ But he was joint secretary with Viceroy and he was sent to assist Lord Redcliffe. Second was Sir Redcliffe, later Lord. Second was a Punjab cadre ICS officer who was DC Karnal. He was told to join as secretary of the commission. He was a 36 batch, Christopher Beaumont. In fact, Christopher Beaumont later wrote in an English newspaper in 92 that we changed the award. My own writings, my own small study which I have written in Statesman, Tribune and Times of India shows that alteration was there. Another author, Leonard Maudsley, who was chief of staff with Mountbatten, confirms that there was a meeting in the Rashtrapati Bhavan, then Viceroy's house, on 9th August at 11 a.m. Then first Pandit Nehru was called and then later Redcliffe was called, and after that the changes took place and they related to Punjab. The 3 tehsils you refer, Shakargarh going there, Ajnala, Nakodar, Jalandhar, Zira, Firozpur and Dasuha. They were included in Pakistan but were altered after first the meeting of Pandit Nehru on 9th August at 11 a.m. and then the subsequent meeting with Redcliffe which Lord Mountbatten had. What is your take on it? My take is very simple. There are 12 volumes of the transfer of power. Yes, If you have them, just check up 7 February 1946 demarcation plan of Lord Wavell. Okay? And ਸ਼ਰਤ ਲਾ ਲੈਨੇ ਇੱਥੇ it is 99.9999% the same which is the Redcliffe Award, except 3 villages in Kasoor Tehsil ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸੇ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੀ 3 ਤਹਿਸੀਲਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ who is claiming what I have understood is that this map was being changed every day. Negotiation chal rahi hai, but the final verdict, kyunki when the 4 judges who were on the boundary commission could not agree, te oh jehde ban rahe san, Redcliffe then had to take a decision, and I think he relied on what Wavell's thing. It हो सकता है ਇਹਦੇ ਨਹਿਰੂ ਦੀ ਵੀ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਹੋਏ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਹੋਏ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ it was subject to what was being considered at that time, and finally Redcliffe award is, as I say, 100% I would say is the same as what is given in the transfer of power. जाके देख लो, कोई फर्क नहीं है। So, just 1 minute please. Very short questions and yes, and very few. हाँ जी बेटा। इधर भी है मैडम, इधर भी हाथ है। Let's have the young one first. Yes, let's have. She's definitely after partition. हाँ जी हाँ जी। हाँ जी sir, has been. I will after. Sir. Sir, as a reader of your works, I still can't believe it that I get to talk to you in my city. So thank you so much for organizing this event. So my question was that there is a theory which says that in our student circles that if Jinnah had been allowed to become the Prime Minister of independent India, petition could have been averted. So do you believe it, and how much merit does this theory or supposition hold? He would have said this Wali Gandhi is again trying his tricks
to steal Pakistan from me? नहीं ये सब बकवास है, ये सारी वो लोग करते हैं जिनको गॉसिप में बड़ा मज़ा आता है. Actually now to a bit more serious, हुआ क्या था? Mahatma Gandhi spoke to Major White, W-Y-A-T-T, who was assisting the 3 cabinet ministers. उन्हें कहते हैं interlocutors. मतलब 3 है ना लोग सीनियर मिनिस्टर्स, उनके बंदे जाके कभी नेहरू से बात कर रहे हैं, कभी जिन्ना से कर रहे हैं, कभी गांधी, कभी पटेल. Those are interlocutors. And Jinnah and Mahatma Gandhi said to him, "Ke I will convince Congress that they let Mr. Mr. Jinnah form the government. He can choose his ministers from Congress and Muslim League or entirely from the Muslim League. So and I'll ensure that the Congress accepts him as the Prime Minister." And this is what the British don't want ever to be mentioned. This was then conveyed to Lord Wavell, who was the Viceroy at that time. And Wavell said, I can't have anyone as Prime Minister. The right to decide the future of India will always be vested, according to the 1935 Act, in the Governor General. So it is Wavell who overruled. Halake, Wavell was very supportive of Jinnah, hated Gandhi the most, liked Nehru, but he thought that Jinnah jo hai straight hai, ye hai, wo hai. But why he did that is a big mystery. So that is the time, and it's 1946. The negotiations were beginning 2nd of April and continued till the 14th, 15th of May. इसमें से एक डेट है, मेरी किताब जो है ना वो उसके अंदर ये पूरी डिटेल्स दी गई हैं, ये जिन्ना वाली किताब में. So there is an offer which Wavell overruled. Wavell overruled. Yes, sir. Sorry, you had to wait. जो आपने आपको किया उसमें तो बचावांगे. मेरा सवाल है कि आगे की है वो किस तरह अगां को तरह पिछां फिर ना हो रहा. इस वेले ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਉਹ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਹੈ ਜੀ. ਉਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੈ. ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਹੁਣ ਨੈਕਸਟ ਵੇਲੇ ਐਲਓਸੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੇ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰਕੇ Sir, मेरी गल तुसी मैनू भी कहंदे हो. मैं हजूर आई हैव बीन सेइंग इट, मैं कई अपनी वीडियोस कह चुके हैं कि द ओनली सॉल्यूशन इज द लाइन ऑफ कंट्रोल बिकमिंग द इंटरनेशनल पार्टी. ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ. हफीज जलंधरी का लड़का अल्ताफ हुसैन ये शिमले पर भेड़ सी. दिस इज August 47. मेरे कुछ रिश्तेदार वाले उत्थे हम सारे सब असी भी गए उत्थे मस्जिद तो उन्होंने जाना. उस वेले जो दहल सी मुसलमानों के नाल ये देखने वाला सी. असी 2 गए, मैं मेरे ब्रदर लॉ उत्थे इन्ना हजूम सी उसके अंदर. अगर वो सानू फड़ के अंदर लै जाते तो साड़ी आवाज भी नहीं सी. खैर असी उसनू लैके आए, अल्ताफ हुसैन अपने घर रखा. सर सवालों के बाद असी बैठ के तो गल कर लांगे. आई वुड लाइक के क्वेश्चन हो जाए. तुसी क्वेश्चन कर लिया ना अपना? क्वेश्चन तो मैं नहीं कर सकता क्योंकि सारी क्वेश्चन तो मेरा भी नहीं मैं वैसे कह रहा हूँ. वी कैन हैव अ डिस्कशन लेटर, बट आई एम वेरी कीन टू लिसन टू पीपल who want to say something. हाँ जी, I'm so sorry. हाँ जी, please keep discipline. सवाल करो मेरे नाल जे कर रहे हैं. हाँ. See, a lot of our generations are suffering because of the trauma of partition. Yes. My children who have never heard of or seen the violence have heard these stories from my mother who was there, and like all of us, I wanted to know what is your solution for planting seeds of peace in both communities. This is now an intergenerational trauma we all carry.
How are we healing it? Well, I think the healing process from this side has begun. Gurpreet Singh ji was telling that already from one of the Gurdwaras, they are asking for forgiveness and so on. It has to be from the other side as well. So as a messenger of peace, what would you advocate to the other side? I have been advocating it for a long time that this is the only way forward. When I say all three communities were victims and were also perpetrators, then it's very easy, because you can't point a finger only at them and not the four at yourself. So once you have the wisdom to realize it, that lays the basis for going forward. And I think ethical ideas, moral things are grand to guide us, to inspire us, but material conditions should also converge to make it possible. Pakistan's economy is in a deplorable situation, and the narrative and the confrontation with India that they have for 75 years sustained is no longer sustainable. Obviously, it also draws on the resources of India to keep a large army in Kashmir and all this. So India also pays a price for it. Both sides win from it. And Pakistan wins more than India because we can get the onions and tomatoes and so on 3 times at least less price, and trade would then open our markets to new products, new ventures and so on. So I think if there is a time, this is the time. And why I say this, because while I am aware that this audience is very receptive, when I came to Pakistan on the 13th of January and on the 14th my Jinnah book was up for discussion, you can well imagine how much I was under pressure. How will I face this audience? And they had the two best lawyers of Pakistan preparing the case for Jinnah and Pakistan. And yet they gave me a fair chance to express my views, and it was a very civilized interaction. Later I am told that while I was busy with all the people wanting to get photographed with me, the man who opposed me, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਭੈਣ ਦੀ ਗਾਲਾਂ ਪੇ ਕੱਢਦੇ ਸਨ ਲੋਕ ਹਾਂਜੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੱਚ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਬਕਵਾਸ ਇਹ ਹੈ ਉਹ ਹੈ. So this is now happening in the most sort of intellectual, it's called Think Fest. Every January they hold it. And then I've been to all the leading universities, Dayal Singh College, Government College, FC College, Punjab University, Central University of Punjab, Civil Service Academy of Pakistan, Lahore. And I've said the same things which I say here. And no one has been aggressive towards me. And strangely enough, the ISI and nobody even warned me कि ये आप गलत कर रहे हैं. So why was I given this opportunity? Because I think before a narrative changes, it's always intellectuals who start creating a climate doubting the past. And I've done it not simply from an ethical point of view, but from a factual point of view, that all the 4 wars were started by Pakistan. Did we get Kashmir even an inch of it? No. On the contrary, we were doing very well economically in the 60s. That came to a standstill. And so all the concrete factors upon which rational policy is made would recommend to Pakistan to normalize relations with India. Only 2 days ago, the Senate of Pakistan's parliament passed a resolution that we should restore full diplomatic relations with India. But the government of Shahbaz Sharif says that this is just a resolution, we will decide if they will do it or not. So if the Senate has passed a resolution, it means things are happening which never happened in the past.
how will this finally culminate in a positive decision? We don't know. Pakistan is a big Professor ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣ ਕੇ ਜੀ ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਸੱਜਣ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ I'm sorry. I was in Lahore in 1947. I see. First year class का 11वीं बात पढ़ता था। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि भविष्य वाल देखिए what might have been ਸਕੂਲ ਛੱਡੀਏ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ people to people connection ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸਾਂਝ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸਾਂਝ ਬੋਲੀ ਦੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਇੱਥੇ ਰਿਲੈਕਸ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਪਰ ਕੁਐਸਚਨ ਮੇਰਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ ਪਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਨੇ ਅੱਜ ਜਿੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਪੁੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਪੰਜਾਬੀ ਅਵੋਇਡ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹੇ ਠੀਕ ਹੈ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਹੀਂ ਗਈ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਮਿੱਤਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਤੇ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਗ੍ਰੈਂਡ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਬਣ ਗਈ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਦਾ ਕੀ ਭਵਿੱਖ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪੀਪਲ ਟੂ ਪੀਪਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟਰੈਂਥਨ ਕਰਨਾ ਹਾਂਜੀ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਇੱਕ ਇਹ ਆਪਣਾ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਾਈ ਸੀ ਟਾਕ 3rd March 2003 ਯੂ نو ਇਟਸ ਰਿਕਾਰਡਡ ਔਨ ਮਾਈ ਮੈਮਰੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੀ ਕਿਤਾਬ ਪਬਲਿਸ਼ ਹੋਈ ਸੀ ਐਂਡ he and his friends had arranged for me to speak to at the Chandigarh press club ਤੇ ਮੇਰੇ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਐਕੈਡੈਮਿਕ ਸਨ ਉਹ ਬੋਲੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਵੈਲਕਮ ਐਡਰੈਸ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਪਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਿੰਦੀਆਈਜ਼ਡ ਸੰਸਕ੍ਰਿਟਾਈਜ਼ਡ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਸੀ but while we are speaking Punjabi, this is the regular Punjabi. And then I think I spoke for an hour and a half, and among those who came was your father-in-law, I think I remember, I see him in front of me, and elders from that time. उन्होंने आके मेरे हाथ पकड़ ले तो फिर पंजाबी गालां कढ़ियां कि जी पंजाबी तो हुण बोली गई है तो यह कि मतलब इन्होंने सत्यानाश कर so while we have done this stupidity कि जे ਪੰਜਾਬ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਵੀ ਜੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਬੋਲਣ ਨਹੀਂ ਸਨ ਦਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਸਪੀਕਰ ਕੋਲੋਂ ਸੋ ਨਾਓ ਦੇ ਹੈਵ ਲੈਟ ਪੀਪਲ ਸਪੀਕ ਇਨ ਪੰਜਾਬੀ ਲੇਕਿਨ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ 20 ਫਰਵਰੀ ਇਸ ਸਾਲ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸੰਗਤ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਯੂ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਡੂ ਦ ਕੀ ਨੋਟ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਯਾਰ 55% ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਰੀ ਆਰਮੀ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਰੀ ਬਿਊਰੋਕ੍ਰੇਸੀ ਪੰਜਾਬੀ and the new business class is also Punjabi. So you say Punjabi is being oppressed, suppressed. Why don't you say the Punjabis are oppressing their own? कोई सिंधी पे कर देने या पख्तून पे कर देने? No, the background is like this. The background is like this that according to the Motilal Nehru report 1928, Hindustani was going to be the national language of India with 2 scripts, Devanagari and Urdu Persian. And each province would have the right to use their own mother tongue for education and for conducting their business activities. And then later on, 1936, this was again repeated. But Jinnah Sahib and the Muslim League took the stand that Hindustani is no language, it's a communist propaganda, and Urdu is the mother tongue of Muslims. So there are 2 ideological poles on which the Pakistan ideology is raised. One is Islam and the second is Urdu. So that's why, this oddity that ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਰੂਲ ਕਰਦੀ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਨਾਲ
ਉਹ ਇਹ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਦ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਕਿ ਵਾਈਲ ਮਾਈ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਸਪੋਕ ਪੰਜਾਬੀ ਐਟ ਹੋਮ, ਦ ਯੰਗਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਉਰਦੂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਮਹਿਫਿਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਾ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਨਾਟ ਦ ਯੰਗ ਵਨਸ, but people our age or a bit younger and all, because that's the only time when you can be spontaneous and you can be jovial and so on. Of Saadat Hasan Manto, who wrote all his life in Urdu, privately used to say कि ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਕੋਈ ਉਰਦੂ ਬੋਲਦਾ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ ਸੋ ਦੈਟਸ ਦ ਟ੍ਰੈਜੇਡੀ ਸਰ, ਇਹ ਟ੍ਰੈਜੇਡੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਵਰਨਾ ਪੰਜਾਬ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਮੰਟੋ, ਰਾਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੇਦੀ, ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਚੰਦਰ, ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ, ਐਂਡ ਆਈ ਕੈਨ ਨੇਮ, ਉਰਦੂ 'ਚੋਂ ਲਿਖਦੇ ਸਨ, ਬਟ ਦੇ ਵਰ ਆਲ ਪੰਜਾਬੀਜ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਦ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿਚ ਗੋਟ ਯੂ ਐਮਪਲੋਇਮੈਂਟ ਐਂਡ ਐਨ ਇਨਕਮ। ਤੇ ਜੇ ਚਾਹਨ ਪੰਜਾਬੀ ਕੱਲ੍ਹ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਸਭ ਬੋਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਸੋ ਇਟਸ ਅ ਸਟੇਟ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀਕਲ reason why this is being suppressed. जी actually सभा का आखिरी सवाल प्लीज। One short comment. Unfortunately ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਹ premise ਹੈ ideological ਤਾਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ totally unscientific. At least ideological ਹੁੰਦੀ unscientific ਹੈ sir, so let's agree. ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨੋਬਲ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤਿਆ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਔਰ ਭਾਵੇਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਭਾਵੇਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਚਾਂਸ ਦਿਓ। ਹਾਂ, ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪਲੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਾਕੀ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਚਾਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਦੋ ਸਵਾਲ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਫੌਜ ਦਾ ਦਬਦਬਾ ਪਿੱਛੇ ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਫੌਜੀ ਇਦਾਰਿਆਂ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਹੋਏ ਜੀ, ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਕੋਈ 850 ਦੇ ਕਰੀਬ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤਾਲਿਬਾਨ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੌਜ ਦੇ ਠਿਕਾਣਿਆਂ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫੌਜ ਦੀ ਤਾਕਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਘਟ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਚਾਂਸ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਮੀਦ ਕਰਕੇ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਨੰਬਰ 1 ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ। ਦੂਜਾ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਖੁਸ਼ਫਹਿਮੀ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਅਸੀਂ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਸੈਂਟੀਮੈਂਟ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਗੁਨਾਹ ਹੋਇਆ 47 ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਫॉरगिवनेस ਔਰ ਰੀਕਨਸੀਲੀਏਸ਼ਨ ਵੱਲ ਚੱਲੀਏ, ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਹੱਦ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਕੇ ਬਾਕੀ ਦੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਵੇਖੋ, ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲਾਂ ਤੇ ਦੂਜਾ ਆਦਮੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ ਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਕਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਫੋਰਨ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਦੂਜੇ ਫੋਰਨ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁਆ ਸਲਾਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਤਹਿਦੀਬ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਆਈ ਵਾਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਪ੍ਰੀਜ਼ਾਈਡਿੰਗ ਓਵਰ ਦ ਸੈਸ਼ਨ ਤੇ ਆਦਮੀ ਉੱਠ ਕੇ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਚਲੇ ਜਾਓ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਂਟੀਮੈਂਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਵੀ। ਸਰ ਆਈ ਗੈਟ ਯੂਰ ਪੁਆਇੰਟ, ਆਈ ਗੈਟ ਯੂਰ ਪੁਆਇੰਟ ਸਰ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜੋ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਤਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀ, ਘਟਣ ਦੇ ਚਾਂਸਸ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂ ਜੀ, ਦੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਰਮੀ ਨੂੰ ਦੇਖੋ, ਆਰਮੀ ਦਾ ਤੇ ਛੋਟੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਸ ਦੇ ਝਗੜੇ ਚੱਲਦੇ ਰਹੇ ਨੇ,
ਲੇਕਿਨ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜੋ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨਾ ਇੱਕ ਉਹ ਜ਼ਿਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਕੰਟਰੋਲ ਉਹ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਤੋ ਰੋਜ਼ ਸਵੇਰ ਸ਼ਾਮ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੋਕ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੁਮਕਿਨ ਕਰਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ। ਪਲੱਸ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਖਾਲੀ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਕਾਨਾਂ 'ਤੇ ਗਾਹਕ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਐਮਟੀ ਸਲੋਗਨ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕ ਫੌਜ ਕੋ ਸਲਾਮ ਮੀਨਸ ਨਥਿੰਗ ਟੂ ਪੀਪਲ ਐਨੀ ਮੋਰ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਚ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਇਕਨੋਮਿਕ ਪਿੰਚ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਈ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੇ ਵਿਲ ਡੂ ਐਨੀਥਿੰਗ ਟੂ ਹੋਲਡ ਔਨ ਟੂ ਦੇਅਰ ਪਾਵਰ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕਾਰਨਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਦੂਸਰਾ ਸਵਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਕਲੂਜਨ ਵੁੱਡ ਦਿਸ ਲੀਡ ਟੂ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ। ਯੂ ਸੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਔਰ ਲੀਡਰਸ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੈਨੇਟ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਫੁੱਲ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਇੰਡੀਆ ਨਾਲ ਰਿਸਟੋਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਇਟਸ ਬੀਨ ਪਾਸਡ। ਜਿਹੜੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦ ਡਿਸੀਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਆਵਰਸ। ਜਨਰਲ ਬਾਜਵਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਟ੍ਰੇਡ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਆ, ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਵੀ ਵਾਂਟ unless Article 370. So the Pakistan story is too complicated. Whenever in trouble, say Islam is in danger and India is plotting to bring us down. So no politician really transcends this and says something sensible. जिस दिन वो करना शुरू कर देंगे हालात बेहतर हो जाएंगे। दूसरी गल तुहाडी, मैं तुहाडे नाल थोड़ा ना डिसएग्री करना, क्योंकि मैनू तुसी नहीं बुलाया इत्थे इंडिया च। मैनू नासिक तो एक है ऑर्गेनाइजेशन वसंत वखेन माला, जिहड़ी पिछले 100 साल तो हर साल किसी एक बंदे नू बुलांदी है फॉर द की नोट ऑन पॉलिटिक्स। महात्मा गांधी उत्थे बोल चुके ने, जवाहर लाल नेहरू, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सरदार पटेल, and for the 100th year they chose me. I initially said कि भी देखो ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ फ्रीडम मूवमेंट ਦੇ बहुत ਵੱਡੇ लोग ने, I am just an academic, ਤੇ honestly I don't think I am the right person. उन्होंने कहा नहीं, at the moment we think that you are the one who understands the freedom movement and the current situation, and so you come and speak to us. और उन्होंने टॉपिक बन दिता। टॉपिक है सी जी कि the tale of two brothers lost in a fair. India, Pakistan, socio-economic trajectories and how should they deal with one another. So this is not Punjabis doing it, it's Maharashtrians who did it. And I have been quoted like this wherever I have been, Pune, Nasik, Mumbai or Delhi. Khair, I am staying with a Punjabi gentleman, Rakesh Vaid, oh hain bhi sade wale Punjab to aaye hoye. So I think there's a very large number of people who would like this thing to go. That's right. ਜਿਹੜੀ ਰਜੀਮ ਹੈ ਉਹ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਟੂਰਿਸਟ ਵੀਜ਼ਾ ਹੈਗਾ, ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਸਾਨ ਕਰੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ। ਤੇ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ, ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਹੋਣਗੇ ਨਾ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਉਹ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵੀ ਹੈਗੀ ਲੋੜ, ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਬਿਫੋਰ ਯੂ ਗੋ ਪਲੀਜ਼ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਵੋਟ ਆਫ ਥੈਂਕਸ ਫਰੋਮ ਆਰ ਯੰਗੈਸਟ and by far the most beautiful of our group to come up and give a vote of thanks. I'll invite Gurshik to come in and do that, please. Thank you. I promise I won't take more than exactly 2 minutes because I have a big responsibility to shoulder, and also because there are a few informations and announcements that I need to share with you. So one of the things that I really feel is that the hallmark of a successful event is many questions answered and many more raised. I think that is something which we have successfully achieved. And I consider it a great opportunity today to have an intellectual and a physical opportunity
to come face to face with Dr. Ishtiaq Ahmed, who we have read, heard and followed on YouTube for long and felt an affinity towards. His presence here is a great effort, like many people have been saying, in people-to-people contact, in understanding our collective past in order to establish a solid future. For this, I consider it a great privilege to propose a vote of thanks to our revered intellectual and opinion builder, Dr. Ishtiaq Ahmed. Thank you, sir. Followed by Madam Ranjit Pawar, who made the session very interesting by engaging Dr. Ahmed in a meaningful conversation, without which, again, this would not have been possible. Deepest thanks are due to Sardar Baljit Singh Katyal from Houston, America, who was the main binding force behind organizing this event. He got us together, like you've heard time and again, but honestly, we can't thank him enough for informing us about his dear friend Dr. Ahmed's arrival, who is his friend and whose enthusiasm, without whose enthusiasm, this could not have been possible. Yeah, right, sir. And I don't know if amongst the audience I have Dr. Sukhmander Singh, No, but he's not here. okay, so he was supposed to represent him, but I think he is not here. And along with that, I also extend deep gratitude to Sardar Manmohan Singh ji, former Rotary Club President, former Chairman CII, and a doyen of hospitality industry, as one of the founders of the oldest hospitality establishments in Chandigarh. The comfort that we have here of sitting today here and with the beautiful arrangements and the tea is all due to him. We cannot really thank him enough. He's hosting, sir, also, and taking personal care of Dr. Ahmed. Thank you, sir, for that. Thanks are also due to Mr. Vinod Kapoor, President of Rotary Club, for his prompt and forthcoming response in lending this venue to us. I would also like to appreciate Sardar Major Singh for streaming the event live on YouTube. Those of you who are interested in revisiting this and also sharing it with friends, we'll be sharing the YouTube link with you. I thank the press for their eager response to cover the event. We are grateful to Bari Sons also for hosting a meet and greet tomorrow at their outlet at time? Sector 8, 11:30. At 11:30, 8 a.m. 11:30, Sector 8. Sorry, Sector 8 outlet at 11:30 a.m. tomorrow. Also, there is another event. This is on May 28th, again evening 4 p.m. People's Convention Center, Sector 36A, where again sir will be addressing the audience there. The event is titled Hashar Vele Diyan Galla, Ishtiaq Ahmed Di Zubani. Right? So those of you are interested or want to share the information with others are welcome to do so. We appreciate Professor Arundeep Ahluwalia. Is he here? He was here. Okay. Professor of Geology Department at Punjab University, who will also be hosting, sir. My co-organizers and host, a senior parliamentarian who you have heard already, Bir Davinder Singh ji, for his, I give him deepest gratitude for lending his wisdom and presence to organizing this event. Next, I would like to convey my heartfelt thanks to none other than Mr. Gurpreet Singh ji for being a pivot and a driving force behind this event. Thank you very much. Thanks are also due to Senior Professor and former Head of Sociology Department, Punjab University, Dr. Jaspal Kaur Kang. And finally and most importantly, deepest gratitude to all of you who are here, the cherished audience, without whose presence this would have been totally impossible. Thank you and a round of applause for all of you present here. And now we formally close the event with an invitation for high tea arranged for everyone outside the venue. Thank you so much. Sorry.